สวัสดีค่ะขอต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเข้าสู่งานการประชุมวิชาการสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่2ภายใต้หัวข้อเรื่องสารสกัดและการควบคุมคุณภาพสมุนไพรความท้าทายของอุตสาหกรรมสมุนไพรณโรงแรมปทุมวันปรินเซสแห่งนี้ค่ะ Good morning all guests, ladies and gentlemen, to the National Herbal Academic Conference in the topic of Herbal Extract and Quality Control Challenge of Thai Herbal Industry.For international guests, you can check it out about all information from the QR code at your name badge. การควบคุมคุณภาพและการจัดทำมาตรฐานสมุนไพรและสารสกัดจากสมุนไพรเป็นประเด็นที่มีความสำคัญเนื่องจากมูลค่าทางการตลาดของผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรแปรผันตามคุณภาพของวัตถุดิบและสารสกัดซึ่งอุตสาหกรรมในประเทศไทยยังประสบปัญหาดังกล่าว Quality control and standardization of herbal and herbal extract is the important issue because the marketing value of herbal products vary by quality of the raw materials and extract, which Thai herbal industry still face these problems. ซึ่งในงานการประชุมวันนี้ค่ะก็มีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 400 คนประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนบุคลากรมหาวิทยาลัยรวมถึงบริษัทผู้ผลิตสมุนไพรต่างๆพร้อมยังได้รับเกียรติจากวิทยากรจากนานาประเทศทั้งเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์จีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างเวียดนามและมาเลเซียอีกด้วยค่ะ In our conference, we have got more than 400 participants, which are government agencies, private sector agencies, university personnel, including with herbal manufacturer company, and we are honored by international guest speakers from Germany, Switzerland.China, Japan, South Korea, India, and also ASEAN countries, Vietnam and Malaysia. และในโอกาสนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญนายแพทย์ประพลตั้งศรีเกียรติกุลค่ะรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขขึ้นบนเวทีเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานค่ะ And right now, please give a warm welcome to Mr. Prapon Tang Sri Kiat Kun, Deputy Permanent Secretary of Ministry of Public Health to the State for Open Training. และในระดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญนายแพทย์ปราโมช เสถียรรัตน์รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกล่าวรายงานการประชุมค่ะแพทย์ประพลตั้งศรีเกียรติรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขผมนายแพทย์ปราโมช เสถียรรัตน์รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกในนามผู้แทนคณะผู้จัดการประชุมวิชาการสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่2และผู้เข้าร่วมประชุมขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่2ในหัวข้อเรื่องสารสกัดและการควบคุมคุณภาพสมุนไพรความท้าทายของอุตสาหกรรมสมุนไพรไทย Herbal Extract and Quality Control Challenge of Thai Herbal Industry ในวันนี้ตามที่รัฐบาลให้ความสำคัญต่อการพัฒนาสมุนไพรไทยซึ่งเป็นภูมิปัญญาและทรัพยากรที่สำคัญของประเทศและเห็นชอบให้นำแผนแม่บทแห่งชาติว่าด้วยการพัฒนาสมุนไพรไทยฉบับที่1พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 มาดำเนินการมุ่งส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาและใช้ประโยชน์จากสมุนไพรแบบครบวงจรทั้งต้นทางกลางทางและปลายทางสู่ความมั่นคงและการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของการดำเนินงานตามแผนคือให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งออกวัตถุดิบสมุนไพรที่มีคุณภาพและผลิตภัณฑ์สมุนไพรชั้นนำของภูมิภาคอาเซียนภายในพุทธศักราช 2564 และสามารถสร้างมูลค่าของวัตถุดิบสมุนไพรและผลิตภัณฑ์สมุนไพรภายในประเทศเพิ่มขึ้นจาก 180,000 ล้านบาทเป็น 360,000 ล้านบาทภายในปี 2564 เป็นที่ทราบกันดีว่าสารสกัดจากสมุนไพรเป็นวัตถุดิบต้นทางที่ถูกมาใช้เป็นประโยชน์ในการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรหลากหลายรูปแบบอีกทั้งสารสกัดจากสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์ต้นทางในห่วงโซ่การพัฒนาสมุนไพรที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจสูงดังนั้นเพื่
พื่อการควบคุมคุณภาพและการกำหนดมาตรฐานตลอดจนการพัฒนาเทคโนโลยีการสกัดจึงเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาอุตสาหกรรมสมุนไพรของประเทศกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยคณะเภสัชศาสตร์ได้จัดการประชุมวิชาการสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 2ภายใต้ประเด็นสารสกัดและการควบคุมคุณภาพสมุนไพรความท้าทายของอุตสาหกรรมสมุนไพรไทยโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้เป็นเวทีแก่ผู้ประกอบการด้านสมุนไพรร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สถานการณ์ปัจจุบันของการควบคุมคุณภาพและการกำหนดมาตรฐานของวัตถุดิบและสารสกัดจากสมุนไพร 2. เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการให้เกิดการพัฒนาขีดความสามารถในการวิเคราะห์และควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรตามมาตรฐานที่กำหนดทั้งในและต่างประเทศ 3. เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาวิชาการการวิจัยและนวัตกรรมด้านสารสกัดสมุนไพรไทย 4. เพื่อให้เกิดแนวทางในการวางแผนพัฒนาด้านคุณภาพและมาตรฐานของวัตถุดิบและสารสกัดจากสมุนไพรไทยให้ครบวงจรผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ประกอบด้วยผู้บริหารภาครัฐและภาคเอกชนผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมสมุนไพรนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยและคณะวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านสารสกัดสมุนไพรจากทั้งในและต่างประเทศจำนวนประมาณ 400 คนบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดการประชุมวิชาการสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 2ต่อไปกราบเรียนเชิญท่านท่านดร. สมพงษ์ตระกูลรุ่งผู้บริการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งประเทศไทยท่านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยผู้แทนสภาหอการค้าไทยท่านรองผู้ตรีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกท่านผู้บริหารและแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะเพิ่งได้รับมอบจากท่านประหลัดนะที่ไปที่ทำเนียบด้วยกันนะท่านมอบให้มาที่นี่ก่อนนะจริงๆผมมีภารกิจต่อเรื่องนะครับก็ไม่เป็นไรครับคิดว่าเดิมผมตั้งใจจะมานะเพราะว่ามีหลายอย่างที่อยากจะฟังนะตอนนี้ท้ายที่สุดก็มอบลงไปมอบลงมาผมก็ไม่ได้มากล่าวรายงานนะกลับมาเป็นประธานเสริมแทนนะครับจากการรายงานของท่านรองทิศดีนะฮะท่านไม่ได้ทราบว่าวันนี้เป็นการจัดการประชุมวิชาการสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 2โดยกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภายใต้ประเด็นสารสกัดและการควบคุมคุณภาพสมุนไพรความท้าทายของอุตสาหกรรมสมุนไพรไทยซึ่งสารสกัดจากสมุนไพรนับเป็นประเด็นสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาสมุนไพรเชิงเศรษฐกิจของประเทศปัจจุบันตลาดสมุนไพรในโลกมีมูลค่ารวมประมาณ 9.18 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐมีอัตราการขยายตัวของการบริโภคผลิตภัณฑ์สมุนไพรในแต่ละประเภทอยู่ที่ระหว่าง3%ถึง 22%ซึ่งกลุ่มสินค้าที่มีศักยภาพมากที่สุดในตลาดสมุนไพรได้แก่อาหารเสริมเวชภัณฑ์โดยประเทศไทยถูกจัดอันดับเป็นประเทศที่มีอัตราการเติบโตทางด้านการบริโภคสมุนไพรสูงเป็นอันดับ 8 กระทรวงสาธารณสุขได้รับมอบหมายภารกิจจากรัฐบาลให้เป็นแกนกลางร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพัฒนาพืชสมุนไพรไทยให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับและสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรดังนั้นการส่งเสริมและพัฒนาสมุนไพรไทยระดับต้นทางการทางและปลายทางจึงเป็นภารกิจที่สำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขและภาคีที่เกี่ยวข้องต้องเดินไปให้ถึงในช่วงที่ผ่านมาปี 2560 ตลาดสมุนไพรของไทยเติบโตถึง30%เลยถือว่าเป็นประเทศไทยส่งออกสมุนไพรและสารสกัดปีละกว่า 1,000 ล้านบาทมีแนวโน้มขยายตัวดีขึ้นในเชิงเศรษฐกิจดังนั้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การส่งเสริมให้เกิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความก้าวหน้าและวิทยาการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานของสารสกัดตลอดจนเทคโนโลยีการสกัดจากผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศจึงเป็นโอกาสสำคัญที่จะช่วยยกระดับอุตสาหกรรมสมุนไพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารสกัดของประเทศไทยให้มีศักยภาพสามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้ดังนั้นจึงขอให้ผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมวิชาการสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 2ในวันนี้
ให้มีโอกาสได้รับความรู้เกิดแนวทางการพัฒนาทั้งคุณภาพและมาตรฐานของวัตถุดิบและสารสกัดจากสมุนไพรต่อไปขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะผู้จัดงานตลอดจนผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านที่ทำให้การจัดประชุมวิชาการครั้งนี้มีประสบความสำเร็จและบรรลุเป็นตามวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอโอกาสเปิดประชุมวิชาการสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่2หน้าบัดนี้ครับขอกราบเรียนเชิญนายแพทย์ปราโมช เสถียรรัตน์แพทย์หญิงพันธิมลวิปุลากรอธิบดีกรมอนามัยค่ะดร.สมวงศ์ตระกูลรุ่งผู้อำนวยการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาตินะคะรวมถึงค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดร.รุ่งเพชรสกุลบำรุงศิลป์นะคะคณะวิทยาคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเพื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะขอเชิญค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะผู้อำนวยการสำนักวิชาการแพทย์แทนอธิบดีกรมการแพทย์ค่ะรวมถึง Professor ดร.ดีแอนวองจากประเทศจีนค่ะขึ้นถ่ายรูปร่วมกันนะคะรวมถึงguest speaker นะคะจากนานาประเทศด้วยค่ะAll international guest speakers are invited to take a photo together at the stage. Thank you. Our international guest speakers are invited to take a photo together at the stage. ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะในโอกาสนี้ค่ะและตอนนี้ค่ะงานประชุมวิชาการสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่2นะคะก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะในลำดับต่อไปค่ะจะเป็นปาฐกถาพิเศษค่ะทิศทางการพัฒนาสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจโดยดร.สมวงศ์ตระกูลรุ่งผู้อำนวยการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาตินะคะหรือ Biotech นั่นเองค่ะ The next program is a special speech on the direction of global development for economy given by Dr. Somwong Trakul-rung, Director of National Center for Genetic Engineering and Biotechnology or Biotech. Please proceed to the stage. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีเลยมานะครับเป็นลำดับชั้นจนมาถึงผมนะครับที่จะมาพูดในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของทิศทางการพัฒนาสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจนะครับนี่เป็นหัวข้อที่ได้รับมอบหมายมานะครับครับก่อนอื่นเลยผมอยากให้ดูภาพนี้ครับว่าการพัฒนาในเรื่องของเฮิร์บหรือว่าเราใช้เฮิร์บเป็น medical เป็นยาเนี่ยมาตั้งแต่สมัยโบราณในช่วง ที่ 16th century เนี่ยก็มีการเพาะปลูกมีการ cultivate มีการรวมสมุนไพรเหล่านี้มาใช้ในการแพทย์แล้วนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของการทำ herb product roadmap 20 ปีตอนที่เราทำ Thailand 4.0 จากเป็นงานของที่สมาชิกวุฒิสภาได้ทำในปี 50 นะครับได้วางโรดแมปไว้ 20 ปีนะครับของการทำ herbal product นะครับเราจะเห็นได้ว่าในช่วงสเตจแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 60 ถึง 64 เขาต้องการจะเพิ่มมูลค่าของเฮิร์บของประเทศไทยให้เป็นจากให้อยู่ระหว่างประมาณ 2.9 ถึงประมาณ 3.6 แสนล้านจริงๆเราก็ถึงแล้วนะครับในประเทศไทยนะครับและโรดแมปจะไล่จนถึงปีนะครับในปี
นะครับจะไล่ลงไปต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยในช่วงสุดท้ายของโรดแมปเนี่ยจะขึ้นมาเป็นท็อป 3 ของเอเชียนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นไปได้ไหมที่ประเทศไทยจะก้าวไปสู่ท็อป 3 ของเอเชียในเรื่องของสมุนไพรนะครับถ้าเรามาดูในเรื่องของ global market size นะครับสมุนไพรเนี่ยจะมีตลาดนะครับในต่างประเทศเนี่ยมีมูลค่าถึงประมาณ 92,000 บิลเลียน US ดอลลาร์หรือประมาณ 3.2 ล้านบาทนะครับเราจะเห็นว่าในส่วนแบ่งของสมุนไพรเนี่ยส่วนมากเลยนะครับจะอยู่ใน dietary supplement นะครับแล้วก็เป็น cosmetics 2% medicine 1% แล้วก็เป็นอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นเป็นอาหารบ้างเป็น snack เป็นอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของสมุนไพรที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศนะครับอย่างเช่น GNC เนี่ยชัดเจนมากนะครับเขาปัจจุบันเนี่ยคุณไปที่อเมริกาคุณจะเจอเชนเขาแล้วก็ขายสมุนไพรหลายตัวที่ผมก็ไม่รู้จักนะครับก็ลองซื้อมากินอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพผมว่าใช้ได้เลยนะฮะแบบที่เขาเคลมนะฮะแล้วก็แบล็กมอลล่าสุดก็เอาอะไรครับฟ้าทลายโจรของเราฟ้าทลายโจรไปใส่ในวิตามินซีดูลิงก์ครับถ้ามาดูในประเทศไทยนะครับในประเทศไทยปี 61 เนี่ยตลาดของเราประมาณ360,000นะครับล้านบาทนะครับอันนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้สำหรับภายในประเทศเนี่ยประมาณ 260,000 ล้านบาทนะครับและเราส่งออกมีมูลค่าประมาณ100,000 กว่าล้านบาทในการส่งออกของไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าเราส่งออกเป็น raw mat แล้วก็เป็น extract แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น finished product อันนี้ดีนะครับถ้าเรากลับไปดูในปี 59 เนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนมากของเราที่ส่งออกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ raw material ก็ส่วนมากแสดงว่าประเทศไทยเนี่ยมีการ improve มีการพัฒนาปรับปรุงที่จะออกเป็น extract หรือ finished product ทำให้เรามีรายได้มากขึ้นนะครับทำไมประเทศไทยถึงเหมาะสมที่จะทำหรือจะโปรโมทเรื่องของสมุนไพรถ้าเรามาดูเรื่อง biodiversity ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น hotspot ของ biodiversity นะครับเราจะเห็นได้ว่าทั่วโลกเนี่ยมีพืชเนี่ยประมาณ 250,000 ชนิดปัจจุบันที่ Q Garden Report มาเนี่ยประมาณ 400,000 ชนิดแล้วนะครับแต่ว่าเขาจะต้อง clarify ให้ได้ว่าใน 400,000 ชนิดนั้นมีซ้ำกันเท่าไหร่นะครับประเทศไทยเนี่ยที่ report ในปัจจุบันเนี่ยกำลังหากันที่มี report เนี่ยสูงสุดที่ผมเจอได้ในประมาณ 13,500 ชนิดแต่เราตั้ง National Biobank ขึ้นมาเพื่อที่จะดูซิว่าจริงๆแล้วเรามีอยู่เท่าไหร่พืชพันธุ์ผมยังเชื่อว่าเรามีมากกว่านี้นะครับใน 13,500 ชนิดเนี่ยมีรีพอร์ตไว้ว่าเป็นพืชที่นำมาใช้เป็นประโยชน์ทางด้านสมุนไพรได้ประมาณ 1,800 ชนิดแต่ในการแพทย์ของกรมแพทย์แผนไทยที่มีวิศวะที่ประมาณ 200 ชนิดเห็นไหมครับเรายังมีโอกาสอีกเยอะที่จะ explore เรายังมีโอกาสอีกเยอะที่จะใช้ประโยชน์จากสมุนไพรในประเทศไทยครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแค่สมุนไพร 4 ชนิดเองที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ประกาศว่าเป็น signature นะครับเป็นตลาดโลกของประเทศไทยนะครับก็แค่ 4 ชนิดนี้ก็สร้างมูลค่าในที่ผ่านมามหาศาลแล้วนะครับอันนี้ก็อยากจะให้ดูเรื่องของเราทำอะไรกับขมิ้นชันนะครับขมิ้นชันเนี่ย production 100% เนี่ยเราจะขายเป็นพวก raw material 60% แล้วก็เป็น extract 40% แล้วใช้ใน 100% เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นพวกกราฟเป็นแมกซีน 10% ส่วนมากของขมิ้นชันจะใช้ในรูปของฟูดนะครับส่วนใบบัวบกนะครับใบบัวบกที่เราผลิตได้ 100% ของที่ผลิตได้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นพวกยานะครับประมาณ20 drug and supplement ประมาณ 25% เป็นคอสเมติกถึง 40% นะครับแล้วก็เป็นฟูดประมาณ 35%ส่วนในเรื่องของกระชายดำนะครับกระชายดำเนี่ยจาก 100% ของ production เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบของ powder เป็นรูปของแห้งแล้วก็เป็นรูปของ extract รูปของแห้งจะมากสุดนะครับแล้วก็เราใช้ในเรื่องของการเป็น drug medicine 50% แล้วก็ food 50% ประมาณใกล้เคียงกันนะครับในเรื่องของไฟเราจะเห็นว่าจาก production 100% เนี่ยจะใช้อยู่ในรูปของ drug medicine 70% ที่เหลือ 30% จะเป็นในเรื่องของ cosmetic spa นะครับโอกาสของประเทศไทยนะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้ Science Technology and Innovation เพื่อจะเพิ่มมูลค่าผลผลิตของสมุนไพรนะครับอันนี้ก็เป็นการรวบรวมโดยฝ่ายวิจัยนโยบายและความปลอดภัยทางชีวภาพนะครับอันนี้ในปี 2561เขาบอกว่าถ้าเราขายตัวอย่างนะครับถ้าเราขายขมิ้นชันกิโลได้ประมาณ20 บาทเราไปทำเป็นผงนะครับก็ได้ประมาณ200นะครับ
เป็นน้ำมันก็ได้ประมาณ 8,000 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงส่วนที่เป็นเครื่องสำอางเพราะเราใช้นิดเดียวในการผสมเครื่องสำอางถ้าไม่มีแบรนด์เนี่ยที่อาจารย์ได้ทำมาเนี่ยก็มูลค่าสามารถที่ขึ้นไปถึง 200,000 ถ้ามีแบรนด์บวกเข้าไปมูลค่าอาจจะถึง1 ล้านบาทอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผ่านอยู่ได้ที่อาจารย์ทำไว้นะครับทีนี้อันนี้ก็คือที่วุฒิสภากรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา 2554 ทำไว้นะครับว่าสถานภาพทางแก้ปัญหาแล้วก็ปัญหาของสมุนไพรไทยจะเป็นยังไงเขาแบ่งไว้เป็น3 ช่วงนะครับช่วงต้นน้ำช่วงกลางน้ำแล้วก็ช่วงปลายน้ำนะครับก็มีปัญหาต่างๆมากมายนะครับที่ identify ในช่วงต้นน้ำเรื่องของพันธุ์ที่ดียังขาดอยู่นะครับแล้วก็การขาดแคลนพันธุ์ในส่วนใหญ่พันธุ์ความรู้เกี่ยวกับพันธุ์นะครับผมเข้าใจว่าดร.วิเชียรอยู่ที่นี่ดร.วิเชียรก็เคยได้รับทุนของวช.นะครับในการศึกษาว่าขมิ้นที่มันมีสารออกฤทธิ์ที่แตกต่างกันเป็นเพราะพันธุ์หรือเป็นเพราะอะไรหรือเป็นเพราะสภาพแวดล้อมสิ่งเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องรู้จะต้องหาคำตอบให้ได้นะครับความแตกต่างความหลากหลายของพันธุ์ซึ่งเป็นเรื่องน่าแปลกมากในงานวิจัยของอาจารย์วิเชียรที่ผมจำได้เคยร่วมอยู่นะครับขมิ้นเนี่ยเป็นพืชที่เราปลูกด้วยหัวมันไม่น่าจะมีความแตกต่างไม่น่าจะมีความหลากหลายแต่เราเจอความหลากหลายเยอะในขณะที่ฟ้าทลายโจรเราขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเรากลับไม่เจอความหลากหลายมันก็เป็นเรื่องที่ประหลาดนะแล้วเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะวิทยาศาสตร์ยังต้องเข้าไปเยอะที่จะศึกษานะครับเพราะมันจะมีผลเกี่ยวกับผลผลิตแล้วก็ปริมาณสารออกฤทธิ์นะครับในเรื่องของการน้ำที่วุฒิสภาเขา identify ปัญหาไว้ก็เป็นการเชื่อมการเก็บเกี่ยวแล้วก็ปริมาณสารสำคัญในสม่ำเสมอปลายน้ำก็เป็นการขาดข้อมูลนะครับทางวิทยาศาสตร์เขาก็ identify การแก้ปัญหาแต่ยังไงก็ตามนะครับผมอยากจะสรุปนั้นในปัจจุบันผมสรุปว่าจริงๆปัญหาใหญ่ๆของสมุนไพรไทยที่จะให้เรามีอำนาจหรือว่ามีส่วนแบ่งในตลาดโลกที่มากขึ้นเนี่ยจริงๆแบ่งได้ถึง3 ชนิดเท่านั้นหลังจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอันที่1เลยเนี่ยสมุนไพรเนี่ยมันมีการปนเปื้อนนะครับปนเปื้อนอะไรครับปนเปื้อนพวกโลหะสารโลหะหนักประเทศไทยถึงแม้ว่าคุณจะปลูกในเรื่องของออร์แกนิกต่างๆในดินในน้ำประเทศไทยเป็นตัวดูไม่ดีครับมีสารโลหะหนักเยอะมากเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลเราทานสมุนไพรเพื่อรักษาแต่เรากลับเอาสารโลหะหนักเข้าไปในร่างกายเรานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาของประเทศไทยถ้าเราจะทำให้สมุนไพรไทยก้าวไปสู่ตลาดโลกได้เราต้องแก้ปัญหาตรงนี้อันที่2ก็คือปริมาณสารออกฤทธิ์มันไม่คงที่ก็หมายความว่าบางครั้งเราปลูกไปเนี่ยเราได้ปริมาณสารออกฤทธิ์มากบางครั้งได้สารออกฤทธิ์น้อยข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องใช้ในการซัพพอร์ตเยอะมีบริษัทเอกชนบริษัทมหาบุกนะครับบอกว่าเขาปลูกเกิดข่าวใช่ไหมระยะเวลาตั้ง 3-4 ปีพอไปเก็บเกี่ยวมาไม่ได้สารออกฤทธิ์เลยสกัดขาดทุนเยอะมากเลยก็ถามว่าจะทำยังไงจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะมีสารออกฤทธิ์ปริมาณมากน้อยให้มันคงที่ได้ไหมให้มัน stable ได้ไหมให้มัน predict ได้เลยว่าถ้าผลิตอย่างนี้ใช้เวลาเท่านี้จะมีสารออกฤทธิ์เท่าไหร่เพราะในเรื่องของการผลิตในเรื่องของ cost ของอุตสาหกรรมจะได้ predict ได้จะได้วาง road map ของอุตสาหกรรมได้ครับในเรื่องของการน้ำเราขาดเทคโนโลยีองค์ความรู้ในการแปรรูปนะเยอะมากนะครับแล้วก็กระบวนการในการผลิตพวกสมุนไพรเนี่ยให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แข่งขันได้ในระดับโลกหมายความว่ามีประสิทธิภาพดีมีคุณภาพดีนะครับในเรื่องของปลายน้ำเนี่ยอย่างที่เรียนไว้ก็คือเหมือนกับท่านวุฒิสภาทำเหมือนกันคือขาดข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ที่จะมาซัพพอร์ตสมุนไพรไทยเราจะฟังจากปราชญ์โบราณแล้วเราก็จะมาใช้ตามไปแต่เราไม่มีข้อมูลที่จะไปซัพพอร์ตเหมือน GNC หรือแตงโมหรือว่าจริงๆแล้วมันเข้าไปทำอะไรมันมีกลไกอะไรแล้วมันไปช่วยด้านไหนข้อมูลวิทยาศาสตร์เหล่านี้ต้องซัพพอร์ตถ้าเราไม่มีเราจะไม่มีจุดแข็งในประเทศไทยเลยที่จะ export ที่จะเข้าไปเอาส่วนแบ่งในตลาดโลกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำนะครับตอนนี้ถ้าผมลองมาเทียบดูเรื่องของต้นทุนของการผลิตนะครับในปัจจุบันที่เราผลิตกันเนี่ยต้นทุนส่วนมากเนี่ยจะเป็นต้นทุนของแรงงานเป็นไปได้ไหมที่เราจะทำให้คุณภาพดีและลดแรงงานนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องคิดนะครับสิ่งทางแก้ครับทางแก้ในเรื่องของพันธุ์ไม่พอในเรื่องของความไม่สม่ำเสมอของพันธุ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของสารพิษเทคโนโลยีที่เรามาใช้ในเรื่องของช่วงต้นน้ำที่เป็นไปได้ก็คือเราต้องมีการรวบรวมพันธุ์จากการรวบรวมพันธุ์แล้วเราต้อง identify ว่าพันธุ์ไหนดีให้ผลผลิตสูงทำดีในบาร์โค้ดไว้เพื่อตรวจสอบว่านี่คือพันธุ์ดีขยายพันธุ์ด้วย tissue culture เพื่อไม่ให้มันเกิดเพื่อให้มันมีลักษณะคงที่
นะครับพันธุกรรมคงที่นะครับแล้วก็เราก็เข้าไปดูนะครับส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกอันนี้ก็จะทำให้ข้อดีของมันอีกอันนึงก็เป็นทำให้เกิดพวก disease free หรือว่าไม่เป็นโรคนะครับอันนี้เป็นอีกอันนึงครับที่เราอยากจะบอกก็คือในเรื่องของการทำสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะครับเราจะต้องมีงานวิจัยพัฒนาที่จะดูว่าไอสารออกฤทธิ์คืออะไรบางครั้งไม่ใช่สารออกฤทธิ์เป็นโปรตีนบางตัวที่อยู่ในสมุนไพรบางชนิดที่มีความพิเศษลักษณะพิเศษตอนนี้ผมกำลังทำงานอยู่กับท่านผอ.สมนึกนะครับที่จะดูมันมีโปรตีนบางตัวที่อยู่ในภูคาวซึ่งมันมีความพิเศษอยู่กำลังดูว่ามันเป็นโปรตีนเป็นสารออกฤทธิ์เป็นเมตาบอไลต์ตัวไหนๆนะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำอยู่นะครับอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าล่าสุดที่ผมพาท่านรัฐมนตรีกระทรวงวิทย์ไปที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือเพื่อที่จะแก้ปัญหาอันแรกเลยก็สองข้อแรกเลยก็คือในเรื่องของสารตกค้างโลหะหนักตกค้างในการผลิตสมุนไพรอันที่สองเป็นในเรื่องของความไม่สม่ำเสมอของสารออกฤทธิ์นะครับเทคโนโลยีที่เราเอาเข้ามาใช้เราไปดูที่ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นก็คือใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า plant factory ญี่ปุ่นเนี่ยใช้ plant factory ในการที่จะผลิตผักสมัยก่อนเนี่ย plant factory เนี่ยแทบไม่มีอนาคตเลยเพราะว่าไม่มี LED ต้นทุนไฟฟ้าแพงมากปัจจุบันมีพลังงานแสงอาทิตย์มีอะไรต่างๆทำให้เนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ plant factory เนี่ยที่เราทำเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมคุณภาพทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่น้ำที่เข้าไปมันจะถูกควบคุมว่าคุณมีปริมาณสารโลหะหนักไหมหรือไม่มีนะครับเราก็จะคอนโทรลตั้งแต่น้ำเข้าไปอย่าลืมว่าแสงอาทิตย์ที่พืชใช้เวลาเราปลูกตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยใน 100% ของแสงอาทิตย์พืชใช้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับไม่ถึง 10% นะเพราะฉะนั้นถ้าเราทาร์เก็ตไปเลยว่าแสงที่คลื่นแสงที่มาจากแสงอาทิตย์น่ะแสงไหนที่พืชต้องการใช้ในการผลิตสารในการคอนดิชันไหนที่พืชใช้ในการผลิตสารออกฤทธิ์เราสามารถที่จะคุมมันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาผลิตผักสลัดของเขาเนี่ยที่ผลิตจาก plant factory เนี่ยในอดีตมีมูลค่าที่แพงกว่าผักสลัดที่คุณปลูกในท้องในแปลงนะครับข้างนอกปัจจุบันราคาเท่ากันแล้วและจะถูกกว่าได้ซ้ำนะครับเพราะมันปลูกได้ตลอดทั้งปีแล้วก็มันควบคุมคุณภาพได้ไม่มีเสียเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะบอกว่าถ้าเรามีคอนดิชันที่ดีเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะคอนโทรลได้เลยว่าไม่มีสารปนเปื้อนอันที่สองเราสามารถที่จะบอกได้เลยว่ามันมีสารออกฤทธิ์ให้คงที่สม่ำเสมอญี่ปุ่นทำไมเราถึงเรียก plant factory เพราะว่ามันมีการควบคุมคุณภาพบอกว่าวันนึงจะผลิตได้ 5,000 หัวมันก็ 5,000 หัวทุกวันและในแต่ละหัวมีขนาดเท่ากันด้วยแล้วในขนาดเท่ากันนอกจากนั้นแล้วยังมีปริมาณสารสำคัญในแต่ละหัวเท่ากันอีกชัดเจนเลยที่บริษัทสเปรย์ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับที่ผลิตโชว์ให้เราดูเลยว่าในผักสลัดที่ปลูกของเขาเนี่ยในนี้กับในแปลงเนี่ยของเขาจะมีเบต้าแคโรทีนเนี่ยสูงกว่าในที่ปลูกในแปลงจะมีประมาณหัวละประมาณ200 กว่าไมโครกรัมนะครับอันนี้จะขึ้นไปเป็น 2,000 กว่าปริมาณกระโดดอัพขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราผลิตสมุนไพรในนี้นะครับเป็นระบบปิดระบบที่ควบคุมปราศจากเชื้อโรคเป็น GMP 100% แน่ๆเพราะตอนที่คุณจะเข้าไปใน plant factory ของญี่ปุ่นเนี่ยคุณต้องบ้วนปากล้างหน้าล้างมือใส่ทุกอย่างท่านรัฐมนตรีบอกยิ่งกว่าเดินเข้าโรงงานยาอีกอึดอัดหายใจแทบไม่ออกนะเพราะปิดหมดนะเหลือแต่ตานะครับต้องบ้วนปากด้วยเนี่ยทุกอย่างเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นต้นน้ำที่สำคัญที่เราจะได้วัตถุดิบที่ดีในการที่จะแปรรูปต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มจากสิ่งที่ดีที่เป็นต้นน้ำที่ดีต่อไปเนี่ยสิ่งต่อไปที่ต่อจากช่วงต้นน้ำที่ดีแล้วก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับครับอันนี้ก็เป็นการสรุปว่า plant factory มันดียังไงมันในเรื่องของสมุนไพรนะครับเนื่องจากว่ามันปลูกได้ตลอดเวลามันผลิตได้มันไม่ต้องขึ้นกับอากาศเพราะนั้นคุณปลูกได้ทั้งปีคุณสามารถจะคอนโทรลปริมาณของคุณได้ในพื้นที่1 ไร่สมมติคุณสร้าง plant factory ทั้งหมดนะครับแล้วคุณใช้ชั้นแบบญี่ปุ่นขึ้นไป10 ชั้นเหมือนคอนโดนะฮะคุณก็จะกลายเป็น10 ไร่ทันทีโดยการควบคุมอุณหภูมิควบคุมสภาพต่างๆครับในเรื่องของmedical safety มันจะไม่มีแมลงสักตัวที่อยู่ในนั้นนะครับคุณไม่ต้องใช้ pesticide นะครับ
ไม่ต้องใช้เฮอร์บิไซด์นะครับแล้วก็พวกเฮฟวี่เมทัลต่างๆที่คุณเข้าไปเนื่องจากคุณคอนโทรลสิ่งต่างๆที่คุณจะให้พืชไม่สิ่งเหล่านั้นสะอาดแล้วเพราะนั้นพืชก็จะได้รับแต่สิ่งสะอาดเข้าไปมันก็จะไม่มีสารตกค้างพวกนี้นะครับอันที่อีกอันนึงก็คือเป็น medical quality ที่ผมบอกพูดถึง quality เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะ control condition ให้พืชเนี่ยมันผลิตสารออกฤทธิ์ได้สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราปลูกฟ้าทลายโจรทุกต้นจะต้องมีสารออกฤทธิ์ที่เหมือนกันทุกต้นดังนั้นเราสามารถที่จะคุมได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของenvironmental care นะครับเราสามารถที่ปัจจุบันเนี่ยญี่ปุ่นจะไปลงทุนทำ plant factory ที่ตะวันออกกลางซึ่งเราเห็นรู้แล้วตะวันออกกลางเป็นพื้นที่แล้งน้ำขาดแคลนเขาจะรีไซเคิลทุกอย่างกลับไปไม่ให้สูญเสียไปข้างนอกเลยเพราะฉะนั้นคุณจะปลูกแล้วก็เวียนไปได้ตลอดเวลาก็เทคโนโลยีนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับตอนนี้เขาใช้ในเรื่องอาหารแต่ผมคิดว่าเรามาใช้แก้ปัญหาของสมุนไพรเพื่อเพิ่มมูลค่าของเราน่าจะเป็นประโยชน์มากที่สุดอันนี้ในเรื่องของปัญหาข้อที่2ที่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีต่างๆที่ใช้ในการแปรรูปอันแรกเลยที่อยากจะบอกก็คือในเรื่องของการ extraction เทคโนโลยีการแปรรูปของการ extraction เราจะ extract ยังไงให้มีคุณภาพดีให้สารออกฤทธิ์ปริมาณมากแล้วก็มีคุณภาพของสารออกฤทธิ์ที่ดีนั้นมีหลายวิธีด้วยกันนะครับไม่ตั้งแต่ super critical fluids นะครับหรือว่าการทำ green extraction นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการสร้างมูลค่าหรือการแปรรูปสมุนไพรให้เป็นโปรดักต์อันนี้เป็นตัวอย่างของนาโนโรบอติกที่เขาใช้พวกencapsulation นะครับใบหุ้มห่อนะครับสารจากใบบัวบกทำให้มันสามารถหรือว่าทางตัวนี้ทำให้มันสามารถที่จะ deliver เข้าไปในร่างกายได้ดีขึ้นนะครับหรืออีกกระบวนการหนึ่งอันนี้ก็คือของที่ไบโอเทคได้รับทุนจากยาตะขาบนะครับเชื่อไหมครับพอผมมาทำงานผมก็งงเหมือนกันว่าวันนี้มันส่งไปประเทศจีนเยอะมากนะฮะแล้วก็มูลค่าสูงจนเขาทำไม่ทันนะเขาทำไม่ทันเขาก็เลยมาถามว่าจะทำยังไงดีทำไม่ทันเราก็บอกว่าขบวนการใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ผมปรากฏในขบวนการหมักหรือเฟอร์เมนต์ของเขาเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งเราต้องลดเวลานั้นเหลือไม่ถึงเดือนนะครับหรือประมาณ3 อาทิตย์แล้วก็ให้ประสิทธิภาพเนี่ยสม่ำเสมอสารที่ออกมาสม่ำเสมอทุกอย่างสม่ำเสมออันนี้เราก็ทำเสร็จนะครับตอนนี้ก็เขาก็ตั้งโรงงาน based on เทคโนโลยีที่เราทำให้นะครับสิ่งเหล่านี้มันยังต้องมีการวิจัยอีกเยอะใน product แต่ละตัวเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ย R&D การลงทุนในการวิจัยที่จะแปรรูปให้ได้ประสิทธิภาพดีแล้วก็คุณภาพดีเนี่ยเป็นงานวิจัยที่เราจำเป็นที่จะต้องมีถ้าเราต้องการให้สมุนไพรไทยก้าวไปในตลาดโลกเยอะขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือการสร้างจุดของที่เราเรียกว่าพวก facility ต่างๆที่จะใช้ในการซัพพอร์ตการเทคโนโลยีที่จะแปรรูปสมุนไพรนะครับไอ้สิ่งต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีทั้งในประเทศไทยณปัจจุบันแล้วเราจะก้าวไปให้มันใหญ่ขึ้นที่ EECI นะครับรัฐบาลลงทุนได้มากนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการทำ extract นะครับของที่มีประสิทธิภาพจากสารจากสมุนไพร4 ตัวเห็นไหมครับสมุนไพรแค่4 ตัวเนี่ยเราก็สามารถที่ทำมูลค่ามหาศาลแต่เรายังมีอีกตั้งเยอะในไบโอแบงค์หรือสิ่งที่เราเก็บเอาไว้นะครับอันที่3ปัญหาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ซัพพอร์ตเราเคยได้ยินใช่ไหมครับเรื่องใบทุเรียนเทศแห้งยับยั้งเซลล์เลยมีเทคโนโลยีอะไรนะมีวิทยาศาสตร์อะไรที่ซัพพอร์ตนะครับอย่าง 100% อย่างชัดเจนมีหรือยังครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยชอบแบบยังไม่มีอะไรออกมาก็ซัพพอร์ตก็พูดละนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งสมุนไพรที่เราขายในปัจจุบันเราขายด้วยศรัทธาความเชื่อจริงๆมันก็ดีอยู่นะครับอย่างเช่นยาที่บอกแจกรักษามะเร็งอะไรต่างๆเนี่ยคือมันเป็นความเชื่อคนเรามันมีความเชื่อว่าจะหายมีความเชื่อว่าจะดีขึ้นอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งและที่ดีนะครับแต่ว่ามันเป็นเขาเรียก local wisdom สิ่งเหล่านี้เราต้องการเทคโนโลยีหรือว่าข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ scientific information ที่จะไปซัพพอร์ต
เพื่อที่จะเพิ่มมาตรฐานของเราเนี่ยให้เหมือนกับพวก GNC ที่เขามี Data Support เหมือน Blackmore ที่เขามี Data Support สิ่งเหล่านี้ยังต้องการงานวิจัยอีกเยอะเพราะเรามีสมุนไพรอีกเยอะนะครับที่จะต้อง explore นะครับและสิ่งที่สำคัญในอันสุดท้ายก็คือเรื่องของ quality control และก็ regulation มันต้องชัดเจนแล้ว quality control ต้องชัดมากต้องเข้มมากอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้นะครับสมุนไพรเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเจอมีแคปซูล2ชนิดเนี่ยนะครับอันนี้ยิ่งเป็นเดี่ยวๆยิ่งดีคุณจะรู้ได้ไงสมมติบอกว่าอันเนี้ยคือฟ้าทลายโจรเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีแต่ฟ้าทลายโจรหรือมีเศษใบอะไรปนมาด้วยนะครับดีในบาร์โค้ดช่วยคุณได้ตรงนี้ยิ่งเป็นสารที่ยิ่งเป็นเขาเรียกว่าตำรับยาที่ใน1แคปซูลเนี่ยมีตั้งหลายตัวเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นผมมันเนี่ยมองไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้างที่อยู่ในนั้นเราก็เชื่อตามเขาว่ามี5ชนิดสารสไตล์มีอยู่9ชนิดก็ต้องเชื่อมัน9ชนิดใช่ไหมแต่ว่ามันมีวิธีการไหมที่จะบอกว่ามันมีสมุนไพรเหล่านั้นจริงๆเป็นองค์ประกอบและมีสมุนไพรอื่นที่แตกปนเข้ามาหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่ผมไปที่คิวการ์เด้นเป็นเรื่องที่เขาให้ความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าเราเคยกินฮัลโหลมันจะมีที่เป็นดอกๆผมจำไม่ได้เรียกว่าอะไรโขยกัดนะครับเนี่ยนะฮะมันจะถ้าคุณไปดูนะกินกันนี่มันเหมือนกันมากเลยมี2สปีชีส์อันนึงกินแล้วตายคือเหมือนกันมากถ้ามันแตกแล้วดูเนี่ยแทบจะไม่ออกเลยนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีใครรู้คนเก็บแล้วเกิดว่ามาใส่ในนี้มาใส่ในนี้นะครับเรารู้ไหมเราไม่รู้เลยสิ่งเหล่านี้มันจะต้องมีวิธีการ QC ที่ชัดเจนต้องหาวิธีการหากระบวนการเพื่อให้เกิดความมั่นใจให้ได้ว่าของเราดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับในเรื่องของสารออกฤทธิ์เหมือนกันเวลาจะเคลมว่าสมุนไพรแต่ละเม็ดหรือ extraction แต่ละแคปซูลเนี่ยมีสารออกฤทธิ์ที่ปริมาณเท่าไหร่เราก็จะต้องควบคุมได้อันนี้ผมคิดว่าทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยทำอยู่นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ facility ต่างๆเราก็ให้ความมั่นใจว่าสมุนไพรที่ออกมาทุกวันเนี่ยต้อง test toxicology ว่ามันมีท็อกซิกไหมต่างๆแล้วเราต้องทำเราต้องให้เกิดความมั่นใจขึ้นมาให้ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่ประเทศไทยได้เริ่มแล้วนะครับก็กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ทำแผนยุทธศาสตร์ระยะ 20 ปีนะครับแล้วก็ให้พืชสมุนไพรเนี่ยสนับสนุนให้เข้าระบบสุขภาพแล้วก็ระบบเศรษฐกิจแบบครบวงจรในระดับจังหวัดด้วยซ้ำเข้าใจว่าปัจจุบันมี13หรือว่า10นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีว่าประเทศไทยไม่ใช่ไม่ได้มีอะไรเลยเราเริ่มแล้วนะครับและเรื่องของงานวิจัยทางภาครัฐก็สนับสนุนที่ EECI ที่มีขนาดใหญ่กว่าสวชประมาณ15 เท่าที่วังจันทร์ที่ระยองเนี่ยนะครับงานหลายอย่างจะเป็นในเรื่องของสมุนไพรนะครับหลายตัวที่จะซัพพอร์ตในเรื่องของสมุนไพรอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตั้งแต่ต้นน้ำการผลิตแพนแฟคทอรี่ขนาดใหญ่มากนะครับในการผลิตสมุนไพรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ในเรื่องของการสกัดในเรื่องของโปรเซสต่างๆก็จะซัพพอร์ตอยู่ที่นั่นเป็นระดับที่เรียกว่า SME สามารถเข้าไปใช้ในการ demonstration ทดลองตลาดได้อันนี้ก็จะเปิดโอกาสให้ SME เข้าไปเรียนรู้และศึกษาทางด้านงานวิจัยทางด้านสมุนไพรเยอะขึ้นนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ยังไม่ได้รวมที่กำลังคิดกันอยู่ตอนนี้นะครับในเรื่องของกัญชานะครับเราดูว่ากัญชาเนี่ยเขาใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับเขาใช้คำว่า explosive growth เราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 14 จนถึงปี 20 เนี่ยตั้งแต่ถึงปี 18 เห็นไหมครับว่ามูลค่ามันเพิ่มมาจาก 4.6 บิลเลียนกลายเป็น 12.5 บิลเลียนนะครับแล้วก็คาดการณ์กันว่าในปี 2020 เนี่ยจะเป็น 22 บิลเลียน US ดอลลาร์นะครับแล้วก็เราจะเห็นภาพอันนึงปกติเนี่ยกัญชาเนี่ยจะใช้ในเรื่องของการแพทย์เป็น medical sale เฉยๆปัจจุบันมีการนำไปใช้ในเรื่องของ supplement ในเรื่องของฟู้ดด้วยซ้ำไปนะครับตลาดโตมากนะครับประเทศไทยชัดเจนหรือยังที่จะก้าวไปสู่ตรงนี้นะครับเพื่อจะเพิ่มโอกาสนะครับก็งานของกัญชาถ้าที่ผมเห็นนะครับถ้าเราจะกังวลเรื่องการดูดรอดนะครับแพนแฟคทอรี่อาจจะเป็นทางออกคุณคอนโทรลได้ปัจจุบันเนี่ยแพนแฟคทอรี่ใหญ่ที่สร้างอยู่ที่สวทชจะอยู่ที่ชั้น 7ล็อกอัพคุณไม่สามารถเข้าไปได้หรอกคุณต้องมี access ที่จะเข้าไปได้นะครับชั้น 7เนี่ยจะเป็นเรื่องของแพนแฟคทอรี่แล้วอาจจะปลูกกัญชาที่ตั้งก็ได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่อยากจะให้ดูไว้เพราะฉะนั้นผมขอสรุปด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับว่าHerbal Industry ในประเทศไทยเนี่ยมันต้องการอะไรบ้างนะครับสิ่งหนึ่งที่เราได้พยายามทำไปแล้วในบางส่วนนะครับก็ในเรื่องของBiobank เราจะพยายามเก็บรวบรวมพันธุ์สมุนไพรให้มากที่สุดทำ DNA barcoding เพื่อให้แน่ชัดว่าสมุนไพรที่เก็บถูกต้องตรงตาม taxonomy ต่างๆนะครับเราจะมี plant factory หรือ cell factory ในการผลิตสมุนไพรต้นน้ำที่ให้มีมาตรฐานและคุณภาพดีนะครับมีระบบของกระบวนการ formulation encapsulation วิทยาศาสตร์ที่จะสร้างผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรใหม่ๆให้มีคุณภาพดีนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการ testing ในเรื่องของว่ามันเกิดผลจริงไหม bioactive ingredient ที่เกิดมาให้ผลจริงไว้ให้ตรงตามกับที่เราศึกษาหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการเรื่องของ certify สิ่งเหล่านี้ถ้าเราวนลูปนี้ได้ผมคิดว่าสมุนไพรประเทศไทยสามารถที่จะก้าวไป get market share ในตลาดโลกได้เพิ่มขึ้นครับปัจจุบันนี้เรายังไม่ถึง 10% ครับก็น่าจะเรายังมีแชร์ market share อีกเยอะในเวทีโลกที่เราจะก้าวไปครับผมขอจบตรงนี้ครับต้องขอบพระคุณนะคะดร.สมวงศ์ตระกูลรุ่งค่ะซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือ Biotech นะคะในโอกาสนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญนายแพทย์สันพงษ์ฤทธิรักษานะคะรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะมอบของที่ระลึกให้กับดร.สมวงศ์ตระกูลรุ่งในการบรรยายครั้งนี้ด้วยค่ะ Upon this time may I invite Mr. สันพงษ์ฤทธิรักษาDeputy Director of Thai Traditional and Alternative Medicine to present a token of appreciation to the distinguished speaker Dr. สมวงศ์ตระกูลรุ่งขอเสียงปรบมือด้วยค่ะค่ะและในโอกาสนี้ค่ะก็จะขออนุญาตส่งไมค์ให้กับพิธีกรของทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะศาสตราจารย์ดร.วันชัยดีเอกนามกุลนะคะซึ่งจะมาดำเนินรายการต่อค่ะAnd right now, I would like to deliver this podium to Professor Dr. Wanchai D. Ek Namgun from Chulalongkorn University. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเรียนท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็การแพทย์และการแพทย์ทางเลือกท่านผู้บริหารท่านผู้ที่มีส่วนร่วมในการประชุมแล้วก็ในท่านส่วนต่างๆที่ร่วมประชุมทางนี้ครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับมอบหมายให้มาดำเนินรายการในส่วนที่เป็นวิทยากรจากต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแนะนำตัวแล้วก็ในเรื่องของการสรุปเนื้องานหลังจากการนำเสนอสั้นๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันนะครับในเรื่องของเนื้อหาแล้วก็ในกรณีที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยเกิดขึ้นในเนื้อความที่เกิดขึ้นก็ทางฟลอก็สามารถที่จะตั้งคำถามเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ผมขออนุญาตแล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงในส่วนแนะนำตัวจะพูดเป็นภาษาไทยนะครับเนื่องจากว่าในเว็บที่ผ่าน 2D Code ก็จะมีรายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษในเรื่องของการแนะนำตัววิทยากรในส่วนกับเพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษนิดนึงเพื่อให้แขกต่างประเทศของเราเนี่ยทราบการดำเนินการของเรา So good morning our distinguished guests and speakers. It's really my pleasure to have an opportunity to handle a section of distinguished international speakers in this sections. My role actually just simply give you a short introduction. And maybe I have in time because of the information already available in the website. Yes, that I would like to do. Most of our participants are Thai, so introduce in Thai. And after the presentation, I would like to give some kind of short summary of the content that our speaker presented, so that our audience understand the main summary of the talk.
ขออนุญาต so I would like to start with Professor first in Thai introduction Professor นะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทไบโอนอริกาที่ประเทศเยอรมนีนะครับท่านสำเร็จการศึกษาด้านเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเฟรดริชอเล็กซานเดอร์ยูนิเวอร์ซิตี้ที่อยู่ในนิวเรมเบิร์กหรือว่าเนิร์นแบร์แฟนบาวาเรียประเทศเยอรมนีแล้วก็ท่านก็ทำปริญญาเอกทางด้านติดตั้งธรรมชาตินะครับจากมหาวิทยาลัยเรียลโพฟรานเซนส์ที่มหาลัยอินสบรูกที่ประเทศออสเตรียนะครับและในขณะที่ท่านยังไม่ได้จบการศึกษาปริญญาเอกท่านก็มาเป็น CEO ได้รับในปี 1989 เนี่ยเป็น CEO ของบริษัทไบโอนอริกาแล้วก็จากนั้นท่านก็มีตำแหน่งนั่งมาเป็นประธานในเรื่องของท่านก็เป็นประธานของบริษัทที่เกี่ยวกับสารสกัดในมายอร์กาแล้วท่านเองเนี่ยก็คงมีตำแหน่งของเนื้อตีมของเราอยู่นะครับจริงๆในขณะที่เราเตรียมงานกันอยู่นี้เนี่ยนะครับเราเตรียมงานกันอยู่นี้บริษัทที่อยู่ในอิตาลีที่เรามีหน้าที่เราตั้งเป้าว่าจะเชิญมาพอดีท่านไม่สามารถมาได้ผมเลยได้เสนอกับทางการไทยว่าเรามีโปรเฟสเซอร์พอลที่เป็นเพื่อนสนิทของท่านอาจารย์สุรพจน์ปลูกยางในสมัยเรียนปริญญาเอกด้วยกันแล้วก็ผมเลยได้เชิญแล้วก็ท่านก็จริงๆตอบรับที่จะมาเนี่ยยากมากแต่ท่านก็ได้ให้เกียรติที่มาครั้งนี้แล้วท่านได้มีรางวัลมากมายนะครับซึ่งผมไม่ลงไปในรายละเอียดแต่ว่าที่สำคัญคือท่านสามารถที่จะมาพูดคุยกับเราได้ในธุรกิจแล้วก็ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสารสกัดในครั้งนี้เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเชิญท่านขึ้นกล่าวปาฐกถาในเรื่องของสารสกัดโอกาสแล้วก็เทคโนโลยีแล้วก็การตลาด So may I would like to invite Professor Both to give a presentation on about herbal extracts, quality, opportunity, and marketing. Please. Thank you very much. Thank you very much for inviting me. It's a big honor and pleasure to speak to you here in Thailand. Maybe you know I have a lot of history in Thailand. Bionorica already had one representative office many years ago. I have many friends here in Thailand, but during that time, the Thai physician, general practitioner, didn't accept really Thai medicine. But I think now the time has changed. But the same happened in Germany. When I started with my company, it was not possible to do research, to do real science, because all the German physicians, the specialists, they thought herbal medicine is just only placebo, just you have to believe on it. And so this is my first slide. Why is my first slide? Maybe this guy who you know, it's Elon Musk. He also believed that one time his car is working. But up to now Tesla is not really working. Yeah? Because you can't move for a long distance. For Europe it's not working, maybe for Hong Kong. Or Bangkok, but not in Germany for other highways. Okay, it's working. But you see, if you have the wrong ideas, this idea was the world market for computers are only 5 computers. 5 computers. Maybe someone of you have 5 computers. Sorry. How is the direction? So, the next one.
It was the president of Digital Equipment, 1977. There is no reason to have a computer at home. Is someone here who has no computer at home? So it was the wrong idea, and if you have the wrong idea, you will lose your business. But the same was with herbal medicine. When I started to have my company, all the people didn't believe, didn't trust in herbal medicine. They thought it's placebo, it's fake, you have to believe it. It's like homeopathy. And my company has a lot of history because my company started with my grandfather, with his office, with his empiry, and you see, it's traditional medicine, like traditional Chinese medicine, like traditional Ayurvedic medicine. And it looks like, and we also had these. So this is my grandfather, he had his office in this building, and he made his experience with his patients. But when I joined the company 30 years ago, there was only one chance to go for the future, to bring the experienced medicine to the scientific, evidence-based herbal medicine. And I will show you how. At first, you have to know, we use a lot of medicinal plants worldwide. But more than 90% of the medicinal plants are white collected. And maybe, I don't know, who drink wine? You drink wine here? Yes. You have also Thai wine? No one of you would drink a white collected wine. Because all this wine where you catch Chardonnay, Riesling, Shiraz, Cabernet, just at the same time, whether it's ripe or not, and you would produce any wine. The same is with pineapple. You have very good varieties of pineapple in Chiang Mai, Shanghai, but you collect them for the different times, and they're at different times ripe, so you do it properly and you cultivate them. But the problem is always the raw material of a natural product is the most important. Is the pineapple not good, you can't change it to be good, and the same is with the raw material of herbal medicine. So even if you grow herbal medicine or the drugs, the plants, you see how many parameters influence the quality of the raw material, the seed, the cultivation, the harvesting, and post-harvesting treatment. And the raw material is the most important. It's the same with your espresso. Yeah? If coffee is not good, if it's not well roasted, and if you have the wrong equipment, if you don't have the best temperature and pressure, the espresso is not good. The same is all with medicinal plants. And then, if you want to start to cultivate your own plants, then the next problem you have to face, there is no special seed. There is no clone. No special clone for your medicinal plants on the market. So what we are doing, for example, with Primula, we collect wild different plants, different chemotypes, and we decide which one is the best for us. And when this plant we clone, we multiply several thousand-fold. But cloning means not only, like a German scientist says,
is multiplying the plants without sex, so, but it's not changing genetically. So we have our breeding houses, we produce our plantlets. And Professor Sulapot knows very well Professor Günter Bonn. He's one of the best scientists for analytics in Innsbruck, and it was 98 we published this poster, and our ideas was in the future that we can use near-infrared spectroscopy on the fields for our cultivation. This was our dream, our vision. And now it looks like this, because during that time, 20 years ago, the equipment was very huge. You can't bring to the fields. But nowadays you see, this is our NIR equipment. So we are on the fields, we accompany the growing process of our plants. So always we know exactly the quality of the plants. When we accompany the plants during the drying process, during the homogenization, and also in our storage, in our warehouse. So we have thousands and thousands of data about the quality of our raw material. So our plant cultivation nowadays is digital, completely digital, with a lot of data. Ensure we compare the NIR with HPLC, is the old technique. And what's new? The positive thing is each batch of raw material we have in our storage comes from different fields and has a slightly different quality. Even we have a clone, and we are happy that we have slightly differences in the quality, because our computer tells us which qualities we have to mixture at the end, that we reach almost 100% quality. So now we reach 99.6% exact quality with plant-based raw material. So we have the best raw material, then we start the extraction process, but again you see how many parameters influence the quality of the liquid extract, the extractant, the equipment, the production process, all in detail, and you see how complex it is to make a good phytopharmaceutical. But the same is in the kitchen. At first you need the best fish. Only if you have a good fish and you know how to cook. I can't cook, I will destroy it. But you need the best cook, and then you have a very good meal. Okay. So also our production process is also nowadays absolute transparent, digital, computer linked. You see everything, all the equipment is monitored by high tech. So we invest in 6 years more than 120 million euros in our new factory, but it's not without buildings. This is only technique. We have high tech in our facilities, and we developed also a new equipment is worldwide patented, and we have to find this technique to see, because we don't lose the
we don't lose the essential oils, we don't destroy the flavonoids, or we keep the dopaminergic principle in Vitalis castus. So it's very important that we bring the grown quality through our drying process to a dry extract. And here you can see the difference. Our thyme extract is a very high content of volatile oil compared to the extras you get on the market. And therefore we got the patent worldwide. So we have our own grown seed, our own cultivation, our own percolation system. We have our own engineering department. So our extraction is unique worldwide because it's engineered by our own. So nobody else have it. The same with our patents, dry extract facility. So we have a unique quality, and also only for this unique quality we show the efficacy and safety. And maybe you know biosimilar for biotech products, where the process defines the quality, but we have phytosimilar because the raw material and the process defines the quality. And yeah, with plant-based products, it's not possible to have a generic, because there is no generic of the most expensive wines like Chateau Margaux or Opus One. And even up to now, maybe the best example is also an invention of a pharmacist. What is the most popular trademark and soft drink in the world invented by a pharmacist? Coca-Cola. And no one could copy Coca-Cola. So Pepsi couldn't make the same taste, nobody. So it's not possible. So what we are doing in Innsbruck, we have also a research facility there. We do phytoanalytics, for sure. We do metabolomics to find new targets, the mechanism, and bioanalytics as well. Because also we have a GLP, good laboratory practices, laboratory in Innsbruck. And you see, we invested a lot of money. This equipment costs already some million euros. We invested in Austria. It's all MS equipment. And yeah, to do pharmacokinetics and toxicokinetics within our GLP approved laboratory. And here you can see some samples that we measure in the animals, but also we measure in the humans the content of our active compounds. But here it's in dogs, rabbits, and rats. Yeah, so now to talk a little bit about effectivity, about clinics and pharmacology. So here you can see if you have a sinusitis, you have a blockage, you have secretion, very important, facial pain, and so on. And very important nowadays, if you get a rhinosinusitis, first you catch a virus, then you get the inflammation, and only in some cases let then become bacteria. So we are very happy and proud, because when I started to do research, no one wanted to do research
top opinion leader, they don't want to do it because they didn't believe on herbal medicine. But now we do research also in the United States. Here you can see how medicine for sinusitis works secretolytic because we stimulate the chloridion secretion, and you see very nicely dose dependent. And you know, if you take a decongestant, and in Germany a lot of people are addicted, it destroys your mucosa totally, so you shouldn't use it not longer than 1 week. But with an herbal medicine, you can see here the dose dependence. It increases your cilia beat frequency, means on mucosa cilias, and decongestant kill them, but herbal medicine makes them to work better, dose dependent. And this is very important. You do research, it has to be published in an international accepted journal. If it's not published in a well-known journal, normally the result is not accepted. So try your best. So our research is published in the American Journal of Rhinology and Allergy. And also, we go further and further. Here you can see that also we increase the mucociliary clearance speed. All these data are from the United States, from the best researchers and institutes. And very important, we use animal models. Here you can see it's a nice rat model. And very important is that the rat eats the extract, and when it shows the anti-inflammatory effect in the nose after oral administration in the animal. But at the end, what is important to show that it works with people here in this trial with children, several thousand children. So they have displaced a nasal breathing, and you can see before and after. This is another trial, was done by one of the most popular ENT physicians in the world, Professor Pasali from Italy. I didn't know that he made this trial, and he compared a plant-based medicine in rhinosinusitis. He compared it with a steroid, so 2 puffs of fluticasone furoate every day, a nasal steroid with an herbal medicine, and at the end we succeed. You see, this is the plant-based group and the steroid group, the nasal steroid group. The phyto group was more severe sick, but the result was the same. And we started to develop a new API, active pharmaceutical ingredient. So our FDA asked us to do all the tox. So you can see that we have to do a 39-week tox study, 6 months study with rat and mice. So we have to invest a lot of money to show that it's really untoxic. Why we have to do it? Because we went through a European marketing authorization procedure. They asked us to do all these tox studies because we want to run clinical trials. The first clinical trial was 3 unclinical trials. It was a human dose finding study
compared to placebo and 2 different dosages of our new API. So the result was quite good in the MSS. So we follow the guidelines. It's very important. If you do a clinical trial, follow the international guidelines. So we follow the guidelines of EPOS. This is the European Association of ENT Physicians. Only then they accept your results. If you don't follow their guidelines, it's not acknowledged. But you can see here the difference between placebo and verum group is quite high. It's almost 1.8 score points. But we have seen in this trial the difference for sure to placebo and the difference between the 2 dosage groups. And afterwards, we decided to make another trial, a confirmatory trial with a higher dosage, with 380 patients. This is the MSS. This is defined by the EPOS. And at the end, it's very important that your primary endpoint succeeded. And also you can show, for example, by ultrasound, that the phytopharmaceutical is much better than the placebo. And the benefit of the patient is that he's 4 days earlier with his quality of life back when with placebo. And you also measure the side effects, so it was surprising that under placebo the patient had more side effects. But these are not really side effects. I think it depends on the living style. Doesn't come from placebo or the verum. Again, if you follow the guidelines of this association, for example, this ENT association, the European ENT Association, when your study is published in the best journal, like here in rhinology. And because we developed a new API, so first we got the German marketing authorization, and then we submit for the patent. So now it's patented, this new product, until 2032 in 146 countries in the world. And luckily we have Europe, so I think one time or quite soon you should have it in Asia, that you acknowledge the Asian marketing authorization, but maybe it needs some time. But the same will happen in Eurasia, in Russia, with Russia, Belarus, Kazakhstan, Uzbekistan and so on. But we have it in Europe with the EMA, so first we got it in Germany, and then we made a decentralized procedure to expand it to a lot of countries. Then we succeed in MRP, multiple recognition procedure, and the next countries will follow. So in the most countries in Europe, we got already the marketing authorization. So the market will be quite big, because I think still here in Thailand, I don't know the figures, but I guess you have already very high antibiotic resistance. You have an overuse of antibiotics, especially in rhinosinusitis. But you have to see, this is also a publication of this EPOS, of these European ENT physicians. And you see maximum 2% of a rhinosinusitis becomes bacterial. So if you give an antibiotics, what you do, the only you do, maybe, I don't know whether this topic is already here in Thailand,
you destroy your microbiome, and you destroy it very strong. So we start now to do research on microbiome. So we check our medicine whether it influences the microbiome or not. Antibiotics will influence it, our herbal medicine not. Okay, another product for other indications, acute bronchitis. Again, we do animal tests. Also, we increase the ciliary beat frequency, dose dependent in the lung. Also, we know from the animal that in the rat, for example, we reduce the consistency of a mucus through mucin 5-AC, and we reduce the mucus production through the mucus producing goblet cells. So we know in detail how our herbal medicine is working. And also we know how it works anti-inflammatory, because we inhibit the influx of inflammatory immune cells into the lungs, into the animals. So we know that it works anti-inflammatory. But again, the most important is clinical trials, double-blind, randomized, placebo-controlled, here 2 groups, and we measure, also we follow the guidelines of the German Association of Pneumologists, their score, and you can see that we count the coughing fits, that the verum is much better than placebo. Yeah, so it's a significant difference with day 7 and 9. And you see the difference between verum and placebo, the visit 2 and 3, and the patients healed after 1 week. Much more patients with verum were healed than with placebo. And we use the same trial design for an open clinical trial with children. You see different ages, even babies you can say, and between 3 and 5, more than 1,000 children joined this trial. We use the same study design as before, and you can see the results in coughing fits. This is the placebo group, the verum group of the adult study, the placebo-controlled study, and here you see the open clinical trial with children. So you see even it worked for children a little bit better. But the same was for the bronchitis severity score. Right here. So it's a huge difference from the beginning to the end of the trial. And because we have done this, all these trials, the German Association of Pneumology, they made a review of all the German market of medicine for acute bronchitis. And there's only one recommendation, is only this herbal medicine. Because I think you have ambroxolia on the market, you have acetylcysteine on the market, but do you know any scientific material? Do you know any clinical trial? Any modern clinical trial? They have nothing, really nothing. Acetylcysteine, ambroxolia, very old generics, 40, 50 years old, and no science behind. But everybody takes it. Yeah? Yeah. But herbal medicine from the tradition is evidence-based. We have a clinical trial, and this is the reason why we got the recommendation, the strongest recommendation
from the German Pneumology Association. We are in the guidelines to use herbal medicine. Okay, and now comes the best point. At first, again, we do animal trials, and you can see that we can reduce the inflammation in the red bladder during cystitis within rats. So we can show that we are really anti-inflammatory. Also, nicely dose dependent, we can show that the immune cell recruitment in the mouse model also is reduced. So we show that it's dose dependent, we show working anti-inflammatory, and also the pain. We can show that the pain in the animal is reduced dose dependently. Also new ideas that this herbal medicine also could work for prostatitis. Young men, 10% of the young men have it, but here we could show it in animal, and we compare always. We have control group, we have a prostatitis group, we have a ibuprofen group, and our phytopharmaceutical group, and we can show in the animal that we reduce the pain of prostatitis. But very important is how it works clinical in humans. And so again, Professor Napa is that guy in Europe he's the urologist, he's the top urologist. Kurt Napa is worldwide well known. Yeah? And I asked him to help me to design clinical trials for herbal medicine. And our first idea is, let's see whether a plant-based product, a phytopharmaceutical, works in females with uncomplicated urinary tract infections. But as monotherapy, at first treatment, because in the guidelines you should use an antibiotic. Yeah? So we want to test whether you don't need an antibiotic as first treatment in an uncomplicated, it's very important, uncomplicated urinary tract infection. And we succeed, because almost 98 of the female patients didn't need an antibiotic. Yeah? So the doctor handed them over a phytopharmaceutical and a prescription of an antibiotic, and told them, for the emergency, for the rescue, if you don't feel better after 1-2 days, take the antibiotic. But 98% of the patients didn't take the antibiotic, and 3 patients didn't come back, so we don't know this 2% what happened to them, because they didn't come to the visit. And the responder rate was more than 70%. So with this result encouraged us to do an absolute crazy clinical trial, absolutely crazy, because we compare our phytopharmaceutical, our plant-based medicine, we compare to an antibiotic in a double-blind clinical trial. And it was very complicated because we have our medicine, our plant-based medicine, and because it was double dummy, we need phosphomycin placebo. So we have to produce, or ask a company to produce phosphomycin placebo for us. It's not so easy because it has to have the same taste, the same dissolution, the same smell and everything, but it's really placebo. So this was one arm.
In the other arm, we use fosfomycin and our placebo of our herbal medicine. You see, the treatment was 1 week, and we run the trial that the herbal medicine is non-inferior to an antibiotic fosfomycin. So when the study was running, you see the patients were very satisfied because only 2.6% of the mainly female patients left or discontinued the clinical trial. And yeah, we invest more than 10 million euros for this study, more than 10 million euros. So it was a high risk for my company and for me. My company belongs to me, so at the end it's my own money. To invest 10 million, you can do a lot of things, but you can see compared to fosfomycin and to our herbal product, is non-inferior. And this is very important because antibiotic resistance is a huge worldwide problem. The estimation of WHO estimates that in the year 2050, more than 10 million people will die because of antibiotic resistance. And so therefore we have to look for new antibiotics. We need antibiotics. But in a lot of cases, like in a viral sinusitis, viral bronchitis, or in an uncomplicated, very important, uncomplicated urinary tract infection, you don't need an antibiotic. You see, for 84% of the women in an uncomplicated urinary tract infection, you don't need an antibiotic as first class therapy. And similar, also in the fosfomycin group, it worked only for 90%. Also you need another antibiotic for rescue. And also there was a new questionnaire developed, but it takes too long now. So you can reduce the antibiotic administration. Yeah, this is from the WHO. So reduce the antibiotic prescription as much as possible. No? So at the end, what we are doing as well, we are looking, and you are invited if you have good ideas for plant extracts. We are looking for worldwide for plant extracts to develop new medicine for metabolic syndrome, liver, and so on. Yeah, so I think we are the benchmark in the world for evidence-based medicine. I don't know any other company they do research on this level. We have our Phyto Valley, it's called now in Innsbruck. Because we work together with universities, we have our research institute. And just now I'm looking for some professors because I got my own institute in the university in Innsbruck. But coming some figures, we are marketing more than 60 million units in export business, but you see even in Germany we are growing dramatically because our innovation, we are the market leader in Germany, we are the number one, we are growing, so the money comes back. We market our products only to the physician and to the pharmacist because they understand our research. And very important is in Germany, if you ask the physicians, or the pediatricians, the ENT physicians, do you take our medicine or you give our medicine to your family, to your friends,
So you see, the answer is more than 90% of the physicians recommend, give our plant-based medicine to their family and friends. And also for the pharmacists, we have the highest reputation in Germany. We does the best marketing, also because of our science behind better than GlaxoSmithKline or Bayer, so we are much better, or Johnson & Johnson, as the big pharmaceutical companies. And this you see also in the market. These are the markets. The pharmaceutical markets in Germany goes down in units, and we are growing. We get market shares last year as well as this year. Even in Russia, we are the leading company in Russia in units. So you see the market for phytopharmaceutical goes down or went down in 17 compared to 16 went down 4% and we were growing 13%. And we are growing and growing in Russia in units. And very important is in all this indication, cystitis or mastocytitis, mastopathy, and all these indications and herbal product, not a chemical one, a herbal product. Here are also chemical products. In these indications in Russia, we are the market leader. And maybe you know a little bit about the trouble in Ukraine, the trouble with Russia. So the Ukrainian market went down, but now it's coming back. And you see a similar picture that we are growing pretty much 2017 compared to 2016 units in Ukraine, as well as this year in the Ukraine. So our products were most prescribed sold products in Ukraine. Yeah. So our goal is, or our mission is, making the medicine every day more herbal, but with top quality and with top science, make them evidence-based. Thank you. Thank you very much, Professor Paul, for your very interesting piece study of us. Okay. Yeah, over there. For your very interesting and exciting presentation. It indeed showing the use of extracts, standardized herbal extracts to produce products in various forms with various kind of activities, which is very consistent with the theme of our meeting today. ผมขออนุญาตนะครับสรุป may I mean summary in Thai followed by whether there are questions or not. ขอเชิญอาจารย์สุรพจน์วงใหญ่มาขึ้นมาด้วยกันนะฮะเพราะว่าอาจารย์สุรพจน์ท่านก็มีความใกล้ชิดกับ Professor Paul แล้วก็รู้ธุรกิจของ Professor Paul อย่างดีผมขออนุญาตสรุปสั้นๆนิดนึงนะครับว่าจากการนำเสนอของ Professor Paul ทั้งหมดเนี่ยนะก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามคือเป็นธุรกิจทางครอบครัวที่ต่อมาเป็น generation แล้วพอมาถึงสมัยของ Professor Paul ก็มองเห็นว่าวิทยาการทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถเอามาประกอบในเรื่องของคุณภาพและก็ประสิทธิภาพโดยการแสดงให้เห็นถึงไม่ว่าจะฤทธิ์หรืออะไรต่อเมื่อไรและที่สำคัญคือเน้นตั้งแต่การเพาะปลูกเริ่มต้นหามาตรฐานการมีอยู่ของสารการแปรรูปกระบวนการต่างๆมีการ mix and blend เพื่อให้มีความคงที่ของ product สุดท้ายแล้วก็มีการทุกสเต็ปมีการพิสูจน์ในเชิงของผลในเชิงของการรักษาฤทธิ์ความเป็นพิษอะไรต่อเมื่อไรพวกวงจรอาจารย์สุพจน์ครับขอเชิญครับ ครับขอบ
คุณมากครับพอดีโปรเฟสเซอร์พบเป็นเพื่อนซีกันนะครับเป็นเราเรียนด้วยกันที่มหาวิทยาลัยอินสบรุกนะกับโปรเฟสเซอร์คนเดียวกันเขาเอาตำรับยาของเขาซึ่งเหมือนยาแผนโบราณบ้านเรานะตำรับที่เป็นท็อปก็คือชื่อซิโนเบรกตัวยา5 ตัวเริ่มจากในเยอรมันไม่มีหมอแผนปัจจุบันยอมรับเป็น placebo medicine ปู่เปิดคลินิกรักษาคนไข้เหมือนยาแผนโบราณบ้านเราเดี้ยเลยแล้วเขาเริ่มจากตัวเขาเองเริ่มจากไม่เป็นที่ยอมรับรู้สึกคล้ายๆเหมือนบ้านเราตอนนี้นะครับ นี่คือประสบการณ์ที่เราควรจะเรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกเป็นเบนช์มาร์กเรื่องยาสมุนไพรของโลกเขาเป็นท็อปของโลกโดยใช้ภูมิปัญญาของปู่เขาบริษัทเขาอายุ85 ปีประเทศไทยเราหลงทางเรามัวแต่ถกกันหลายคอนเฟอเรนซ์แต่ไม่มีเอาท์คัมแต่มีแต่เอาท์พุตก็คือได้คุยกันแล้วก็จบไม่มีผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรไทยที่พิชิตตลาดโลกอันดับ1อย่างยุโรปเป็นตลาดยาสมุนไพร 53% ของตลาดโลกและประเทศที่ใช้ยาสมุนไพรเยอะที่สุดในโลกคือประเทศเยอรมัน 28% ของตลาดโลกในเมื่อเขาเป็นท็อปของเยอรมันเขาเป็นท็อปของยุโรปเขาเป็นท็อปของโลกคือคนนี้เพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องหันมาสนใจอย่าหลงทางเราพยายามไปดูประเทศโน้นประเทศนี้แต่คนที่เขามีโน้ตฮาวจริงๆเนี่ยคนที่คิดค้นศัพท์คำว่าไฟโตเนียริงไฟโตอินจิเนียริงคือคนนี้เพราะฉะนั้นนี่คืออินโนเวเตอร์ของแท้นะครับเขาเป็นองค์ประกอบของประเทศเยอรมันที่ผู้บริหารระดับประเทศให้ความเคารพแล้วเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรที่เป็นฟรอนเทียร์ทุกอย่างของประเทศเยอรมันเกี่ยวกับเรื่องยาสมุนไพรอย.เยอรมันจะให้ความยอมรับสูงเพราะบางอย่างอย.ก็ยังคิดไม่ถึงว่ามันจะต้องทำอะไรนี่คือโมเดลต้นแบบนะครับ85 ปีเขามาพัฒนา30 ปีผมก็เห็นในช่วง30 ปีเพราะว่าเริ่มจากเอาตำรับยาจากเยอรมันเข้ามาที่ออสเตรียมาที่มหาลัยอินสบรุกเพื่อทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกทำไงจะทำให้แพทย์ในเยอรมันยอมรับทดลองทางคลินิกที่บอกว่าเป็น evidence base เขาไม่ยอมรับเขามุ่งมาสู่มหาวิทยาลัยอินสบรุกเพราะว่าเป็นมหาลัยที่มีชื่อเรื่องเคมีการพัฒนาวิธีวิเคราะห์สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นคำว่าไฟโตซิมิลาดีกว่าคำว่าไบโอซิมิลาสมุนไพรเนี่ยตัวยาสำคัญหลายตัวผสมกันอยู่ถ้าเรามาเทสฤทธิ์ถ้าเป็นบ้านเรานะครับไบโอแอคทิวิตี้ฤทธิ์เท่ากันเราโอเคแต่เขาบอกว่าเขาไม่โอเคส่วนประกอบสมุนไพรต้องสม่ำเสมอต้องเหมือนกันหมดเขาจะเน้นเรื่อง QC การพัฒนา QC เขาพัฒนาเครื่อง Near Infrared เพื่อเอาไปเช็คคุณภาพก่อนเก็บเกี่ยวดูวัดระดับเขาจะดูดเอาน้ำใต้ดินสุ่มมาตรวจ NPK เป็นไปตามที่เขาโปรแกรมหรือเปล่าทุกกี่วันมืออาชีพก็ทำกันอย่างนี้ครับไม่ใช่ปลูกคอนตามิเนตจากยาฆ่าแมลงโลหะหนักไม่สนใจแล้วก็ปลูกตามมีตามเกิดมันฟ้ากับดินน่ะที่เราต้องดูเขาทำ30 ปีเขาประสบความสำเร็จถ้าประเทศไทยเห็นโมเดลที่เป็นตัวอย่างที่ดีความที่เป็นคอนเนคชันที่ดีนะครับยุคนี้ต้องคอนเนคชันเท่านั้นนะครับถึงจะทำอะไรก็ได้เขาไม่มางานนี้ครับเขาไม่มางานนี้เขาเงียบเขาไม่ตอบจดหมายกลับอาจารย์วันชัยแต่ผมเลคคอมเมนต์ว่าต้องมาตอบภายใน1 ชั่วโมงมาเพราะอะไรครับเพราะว่าผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างน้อยจุดประกายว่าประเทศไทยควรจะไปทางไหนเหมือนของเราเลยครับตำรับยาเหมือนตำรับยาแผนโบราณตัวยา5 ตัว
ไม่มีใครยอมรับเหมือนประเทศไทยตอนนี้เรามีตำรับยาแผนโบราณขึ้นบัญชีเป็นตำรับยาแห่งชาติ 16,000 ตำรับคำถามคือยังไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวยาแต่ละตัวสเปคเป็นยังไงอันตรายมากครับเขารู้เพราะว่ามันเป็น tradition เป็นภูมิปัญญาที่เขาสืบเนื่องแต่เราที่น่ากลัวก็คือว่าภูมิปัญญาคนที่รู้จริงจะหายไปหมดจากแผ่นดินนี้ไม่มีใครสนใจที่จะมาฟื้นหรือ authenticate ว่าภูมิปัญญาของแท้คืออะไรทุกคนฝันหวานจะทำสารสกัดจะขายในตลาดโลกพูดกัน100 ปีก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราไม่เคารพในภูมิปัญญาเลยว่าเราของแท้ของเราคืออะไรเขาเคารพในภูมิปัญญาแล้วเขาก็พัฒนาต่อเนื่อง standardize วัตถุดิบ standardize เรื่องของสารสกัดคำว่าสารสกัดที่ดีคืออะไรครับคุณภาพไฟโตซิมิลาอันที่สองฤทธิ์มันก็จะสม่ำเสมอนั้นจุดสำคัญคือไปคอนโทรลที่ไฟโตซิมิลาและอีกอันหนึ่งนะครับเรื่องของการพัฒนา Product นะครับเขาเน้นเลยว่าเขาเป็น global benchmark ของ evidence based herbal medicine ตอนนี้จีนก็พยายามทำอินเดียก็พยายามทำญี่ปุ่นก็พยายามทำแต่ประเทศไทยไม่ทำเพราะว่าเราไม่มีโน้ตฮาวว่าจะต้องทำยังไงคุณภาพก็ไม่รู้รายละเอียดต่างๆก็เถียงกันไปเถียงกันมาจะพัฒนาโมโนกราฟสารสกัดก็เถียงกันยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วกี่ปีเราถึงจะประสบความสำเร็จเพราะว่าเราหลงทางฟังคนรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแล้วก็มาสรุปแล้วก็บอกว่านี่คือทิศทางใหม่ของประเทศไทยได้แต่เล่มออกมาเป็นเล่มฝันหวานนะเพราะว่ายังไม่รู้มันไม่มีเอาคำนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของไฟโตเวเล่ศูนย์การพัฒนายาสมุนไพรของโลกไฟโตเวเล่อยู่ที่เมืองอินสบรุกประเทศออสเตรียเขาเกิดได้เพราะเมืองอินสบรุกมหาวิทยาลัยอินสบรุกเขาเลยโดเนทเงินให้กับรัฐบาลท้องถิ่นเพื่อสร้างสถาบันวิจัยพัฒนาที่ชื่อเขาจ้างโปรเฟสเซอร์ที่ขึ้นกับมหาวิทยาลัยอินสบรุกเพื่ออะไรครับเพื่อมาขับเคลื่อนการพัฒนายาสมุนไพรที่บอกว่าเป็น global class ของโลกในยุคนี้ประเทศไทยเราควรจะคิดแบบนี้นะครับเรามีความหลากหลายสูงเรามีภูมิปัญญามากแต่เราไม่มีโน้ตฮาวจริงๆว่ามันควรจะไปยังไงดีนะที่ท่านมาวันนี้ถือว่าคุ้มเพราะว่ามาเห็นคนที่เขาของแท้ของจริงพูดของเขาเนี่ย45 นาทีเนี่ยเท่ากับประเทศไทย100 ปีเพราะยังหาความหมายไม่เจอว่าเราจะไปทางไหนและในที่สุดนะฮะ evidence based เราทำ meta analysis ของกระชายดำของบ้านเราเป็น publication ของอาจารย์มนเรศวรกับของกรมการแพทย์แผนไทยร่วมกันผลเป็นไงฮะข้อมูลนี่อ่อนมากความไม่น่าเชื่อถือก็สูงนี่ข้อสรุปเพราะอะไรครับไกด์ไลน์ในการทดลองทางคลินิกมันต้องเป็นไกด์ไลน์มาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับของสถาบันหรือทางด้านการแพทย์เฉพาะทางของเขาไลโนโลจีเขาก็ใช้โปรเฟสเซอร์ที่เก่งที่สุดตรงนี้เขามีเครือข่าย R&D ของเขา500 สถาบันทั่วโลกที่เป็นท็อปก็เลยขอสรุปตรงท้ายที่ว่าการที่จะพัฒนาสารสกัดการพัฒนาคุณภาพมันต้องทำแบบมีโน้ตฮาวถ้าท่านไม่มีโน้ตฮาวนะครับมันก็ยากที่จะทำแต่โน้ตฮาวอยู่ที่ไหนก็อย่างเนี้ยคือคนที่เป็นของแท้ฝากไว้สุดท้ายนะว่าบ้านเราเนี่ยมันพัฒนายากเพราะว่าเราอาจจะเป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกโรคภูมิแพ้ทางปัญญาครับขอสรุปแค่นี้ครับขอบคุณอาจารย์สุรพลครับก็สรุปนะครับ คือไม่ใช่อีกนำเสนอหรือนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็ไม่ทราบว่าทางข้างหน้านี้ผู้เข้าร่วมหรือท่านผู้บริหารอยากจะมีคำถามอะไรที่จะถามโปรเฟสเซอร์โตทางหรือเปล่าครับ And I can for any questionsครับอาจารย์ธงชัยครับ Thank you for your presentation. It's really inspiring for Thai national product. It's really
I have a little question about you have so many kind of the formulation and medicine and herbal medicine, and I saw your one presentation. You have extraction and candidation and candidate validation. What the criteria that you select the natural product and compare with the medicine? Please repeat. Do you have what criteria that you select the extract compare with the pharmaceutical medicine? How to select? How we select the plant or, how we select the clinical trial? How to select the plant to clinical trial? The most we do are animal tests. Even we try to find the best animal test. It's pretty next to the humans. For example, to test the lifespan of an animal and to test the fat accumulation, we use an worm. It's called C. elegans. We use high fat diet animals models in rats. So you have seen for each indication we use animals, and even in animals we compare with different plants. We produce different extracts. We compare the extracts. We also compare our extracts with our competitors. Even if I find a new extract in Taiwan, for example, I check my medicine against the Taiwanese herbal medicine. So always we compared. And through these animal models, we know partly the pharmacological activity. So at the end, to decide which plant we clone, we make a balanced scorecard. We know which ingredients we would like to have for which indication, whether we need more inflammation, secretion, mucus clearance and so on. And when we decide for the best plant, we clone it. And for some indications, you can use placebo, but in the guidelines of uncomplicated urinary tract infection, in the guidelines you have to treat the women. So I don't know whether our ethic commission in Germany, you have to go through the ethic commissions in each country, they wouldn't accept to use placebo because this cystitis you have to treat. So the only chance was it to compare it with an antibiotic because the women need a treatment. So with plant-based medicine or antibiotic. So you have to think about and to follow the guidelines. Thank you. ครับก็สรุปนะผมจะบอกความลับของเขานะว่าสมุนไพรจากป่านะฮะกี่ป่าก็ไม่รู้นะเขาก็ลองเลือกมานะครับแล้วก็มา standardize ก่อนนั้นคำว่าไฟโตซิมิล่าก็คือว่าดูว่าส่วนประกอบไอ้ตัวสำคัญนะมันคืออะไรแล้วก็เล็งไอ้ตัว active ตัวสารสำคัญไว้เป็นหลักนะครับแล้วไม่ว่ากี่ป่านะเหมือนบ้านเราก็เอามาดูว่ามาทำสารสกัดนะ standardize นะฮะแล้วก็ทดสอบฤทธิ์ในสัตว์ทดลองเพราะฉะนั้นคำว่าสารสกัดที่ดีก็คือว่าคุณภาพต้องเจ๋งนะครับคำว่าคุณภาพเจ๋งเนี่ยไม่ใช่บอกว่าหา total curcuminoids ในสารสกัดขมิ้นชันอันนี้คุณภาพมันจะอ่อนมากครับต้องบอกเป็นรายละเอียดเลยว่าสัดส่วนของเคอร์คูมินอยด์3ตัวนี้เรโชเป็นยังไงความข้นเป็นเท่าไหร่บ้านเราก็จะเป็นแบบหยาบๆแบบนี้เขาเรียกเป็น proximate assay
อันนี้คือรายละเอียดแล้วจากนั้นไปสัมพันธ์ระหว่างไอ้คุณภาพสารสกัดนะครับกับฤทธิ์ที่ทดสอบได้ครับแน่นอนฤทธิ์มันก็ต้องอิงกับไอสารหลายๆตัวนะครับที่อยู่ในสารสกัดนะครับไม่ใช่ไปอิงอยู่กับสารตัวเดียวไม่ใช่คำว่าไฟโตซิมิล่าคือว่าดูทั้งโปรไฟล์ของสารสกัดมีพีคอะไรยังไงสมุนไพรตัวหนึ่งเนี่ยวันนี้เขาตรวจเอเซนะครับสารเยอะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นวิธีวิเคราะห์ทำยังไงต้อง develop วิธีวิเคราะห์ที่จะแยกสารให้ได้ที่มากที่สุดทำได้ให้รู้รายละเอียดมากที่สุดที่ทำได้นะครับอันนั้นก็คือที่มาว่าทำไมเขาถึงเรียก variety จากป่าจากนั้นก็โคลนนะเป็นของตัวเองแล้วก็ขยายพันธุ์ที่เขาเห็นเขาโคลนเนี่ยคือเขาโคลนต้นอ่อนนะครับเวลาปลูกจริงๆก็คือปลูกเป็นในไร่เป็นหมื่นไร่ครับถ้าใครอยากไปดูไร่ปลูกสมุนไพรนะใหญ่ที่สุดอยู่ที่เกาะมายอร์กาของสเปนเกาะเนี้ยใหญ่เป็นประมาณ4 เท่าของเกาะภูเก็ตเขาเป็นคนแรกที่ไปปลูกไร่สมุนไพรที่เกาะมายอร์กาเขาเป็นไพโอเนียร์เสมอในทุกๆเรื่องนะครับก็เลยอยากให้พวกเราได้เข้าใจครับขอบคุณครับพอดีเวลาของเราก็ไม่มีคำถามแล้วนะฮะ so no more question. First of all, I would like to take this opportunity to invite permanent secretary to give some token of appreciation to you. So please stand there. เชิญท่านรองที่เป็นดีครับ ครับธีมในการประชุมครั้งนี้นะครับคือเรื่องของสารสกัดแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพนะฮะในเรื่องของคุณภาพเรื่องสารสกัดโปรเฟสเซอร์โป๊ก็พูดไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของคุณภาพลองมาดูซิว่าในทางสากลนะตอนนี้เนี่ยในการประเมินคุณภาพของสารสกัดนะฮะเขามีการดำเนินการอย่างไรเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ทุกท่านโดยเฉพาะท่านผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ในเรื่องแผนแม่บทเนี่ยได้เห็นการที่จะประเมินคุณภาพโดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า HPTLC High Performance Lab Technology สำหรับผู้ที่จะนำเสนอก็คือดร. ไทเกอร์ไรท์ดร. ไทเกอร์ไรท์นี่เขาจบปริญญาเอกทางสาขา Natural Product เคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะฮะจากมหาวิทยาลัยฮูมโบลต์ในเบอร์ลินนะฮะในปี 1990 นะฮะแล้วก็เคยเป็นรองศาสตราจารย์ในมหาลัยในเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาแล้วก็กลับมาเป็นหัวหน้าห้องปฏิบัติการด้านการประเมินคุณภาพของคลังพิเศษผลิตเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับเรื่องของ HPTLC นะฮะแล้วก็ได้มีบทความแล้วก็หนังสือต่างๆที่เกี่ยวกับเทคนิคนี้นะฮะเขียนออกมาแล้วก็เป็นคณะกรรมการในหลายกรรมการที่เกี่ยวกับ Herbal Pharmacopoeia ทั้งในสวิตเซอร์แลนด์ในยุโรปในอังกฤษในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เกี่ยวข้องกับการพัฒนาในเรื่องของโมโนกราฟต่างๆนะฮะแล้วก็ปัจจุบันเป็นประธานสมาคมของ HPTLC หรือว่า HPTLC Association ซึ่งเป็นแหล่งรวมของฐานข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการในเทคนิคนี้นะฮะแล้วก็ในวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำ Atlas นะฮะของสมุนไพรต้นแบบเพื่อในการเปรียบเทียบในระดับสากลว่าสารสกัดจากสมุนไพรจากที่ต่างๆมีความแปรปรวนมีความหรือการเปรียบเทียบอย่างไรบ้างนะครับ So next I would like to invite Professor Igerite, Dr. Igerite to give a presentation on behalf of the HPTLC Association. Okay, please welcome Professor.
Well, thank you, Zamanshai, for the introduction. Good afternoon or good morning, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for me to be here. This is going to be a rather broad talk. I'm going to talk about many things that you probably know by name, and they come from different aspects. I will talk about plants, I will talk about regulation, I will talk about quality, I will talk about HBTLC. And you all have your own framework. You're doing the things that you're doing every day. And what I would like you to do is start relaxing. Think out of the box. Because this is something rather unusual. We will put, as I said, different elements together, and at the end we will have something that we can talk about in the future. So now I need to figure this out. It's like this. Okay, so I'm going to talk about quality aspects of herbal materials. There's nothing new in here. This is just putting information together from different sources. Then I will talk about HBTLC, need to explain what this is all about. I will talk about then how HBTLC can be used to assess quality. And the whole question of quality is really difficult to grasp. Quality you can think is compliance with acceptance criteria, for example. But how do you express that? This is not really clear. And then in the second half of this talk, I'm going to introduce the HBTLC Association to you very briefly. And I will speak about our main project. That's the International Atlas of HBTLC fingerprints for identification of herbal plots. Okay, let's get started with quality aspects of herbal materials. I would like to start with a statement from the WHO Traditional Medicine Strategy of 2014 to 2023. Some of you may be familiar with this. And it talks about traditional medicines of proven quality, safety, and efficacy to contribute to the overall goal of ensuring that all people have access to care. So they are not really saying what those traditional medicines are, but they are talking about their quality, safety, and efficacy. The strategy has two key goals. Hello. Always losing it here somehow. One is to support member states in harnessing the potential contribution of traditional and complementary medicines to health, wellness, and people-centered health care. And the other one is to promote the safe and effective use of traditional and complementary medicines through the regulation of products, practices, and practitioners. So there's a lot of education in here, and there's a lot about this quality, because only quality is the guarantee for efficacy. So let's start with ginger. I picked ginger because everybody eats ginger almost every day in certain ways, but there are also a number of different ginger products out there. And the question is, are they all just different forms of the same? So we can start with the plant, then we have the plant use. Part is used as the root, usually fresh and sliced, sometimes pickled. But there's tea, there's fruit, you can make it as a sweet. Okay, then there are ginger extracts, and you find them in cosmetics. You can find them in dietary supplements, and then there are medicines. So the characteristic of the medicine is, you can't read that, but there's a slip in here that tells you that some regulatory authority has approved that. And there's a dosage form, and there's a direction for use. There's only medicines have that. These things don't have that. So the consumer in the middle has the choice to make a purchase, right? So they can either use it as a spice or flavoring agent, or they can use it because of nutritional values, or they use it as a lifestyle product. We can ask the question, what does this and this have to do with each other? But still, if you go outside, you probably find some ginger, and you probably find some lifestyle products there as well. Okay, then you have the other category, this is down here, so to help support some
biological function. And then, as I already said, this is the medicine. This is to treat, prevent, or mitigate the condition. So there's up to the consumer to decide which way they want to go. There are different categories of those herbal products out there. Again, food, dietary supplement, or traditional medicines or herbal medicinal products. So what Dr. Pop was talking about was this corner here. So this is where everything is clearly stated. Everything is settled. See, you have clinical trials that are mandatory in order to make a drug. And there's the leaflet with the technical information, there's quality control and all of these things. And if you move into the left side, these regulations are less and less and less stringent. And then most of these things are generally regarded as safe. That's the GRAS statement. So unless proven guilty, this is good. For the medicine, it's the other way around. So less regulation, less control, less effort, because we don't even know what the quality is. So this is something that we need to have in mind when we talk about these things. And then you have the negative press. So this is about 2 years old, coming from the United States, and of course there is no problem in Asia. This is all just the West. I mean, so the United States, they had a big issue. The Attorney General picked out 5 manufacturers or distributors. So we had GNC, Walmart, and Target, and Walgreens, and they were pulling things off the shelf, analyzing them by DNA, and found that there's DNA of something else in there, and then they had a big discussion. You probably have heard about this. So there's a lot of press involved, and people are getting scared. Now, what am I putting into my mouth? Who can I trust? These kind of things. Around that time, members of our association have engaged in some investigation. There were 4 case studies. So we looked at St. John's wort, black courge, milk thistle, and echinacea. And you can see, or maybe you should find this premium in the neighborhood here. 84 samples here for St. John's wort, 74 samples of black courge, and then 31 of milk thistle, and 23 of echinacea. So they were all pulled off the shelf, and we investigated them for quality. Well, quality, we wanted to see whether they meet their label claim. So they are saying St. John's wort, well, there was supposed to be St. John's wort in it. Things like that. Okay, I don't want to go into all of those details, just look at the St. John's wort example. You see, out of those samples, only about half, so 49, actually were St. John's wort, and all the others had some issues. And strangely enough, we found dyes in some of them. Now, why would anybody put dyes into St. John's wort? Well, St. John's wort is marked for some activity, and this activity is for some people related to the presence of hypericins, several, and these hypericins are those red zones here. Well, and then there are assays out there that check the presence of hypericin, so you can make a label claim, 40 whatever % of hypericin in there. This dye mixture actually here, when you put it together, has a somewhat similar UV spectrum to what the hypericins have. So if you put this in, you can fake the St. John's wort. This is all about assays. Okay? So you see that some of these samples have very little of St. John's wort. So this here is very faint, but you have dyes in there. Another issue was that we found strange fingerprints. You see, this is not really the same as this, and as a matter of fact, there are some samples coming from China where St. John's wort is also cultivated, but the Chinese St. John's wort, and biologically, by DNA and everything, it's St. John's wort, but it's a different chemotype. And you see that there's a difference here and a difference there. I'm sorry for you at the back that you can't really see when you're behind that wall here. But the fingerprints are not identical. And now the question is, if the chemistry is different, how can the efficacy of this material be the same? So there's a big question mark here, right?
just keep this also in mind as we go. So, the summary of those 4 cases, many samples there had ingredients of the wrong identity. So sometimes species were mixed, related species were substituted in, or the wrong plant part was used, seed versus herb, or herb versus root, things like this. Then different chemotypes were found, and sometimes we found chemicals were added, so this is the dyes, right? And then most of all, the problem was with low potency. So the fingerprints of those samples were very, very faint. So there are actually issues about quality in these materials. Let's come back to the regulatory approach, and this is also coming back to the WHO guidelines, strategies. Okay, so the medicine must have a quality, safety, and efficacy. So this is all related, and so the quality actually does matter. And as you have seen in Dr. Pop's presentation, this company spends a lot of money in making sure that what they put into their product is good, because only then they can make a clinical trial that is efficacious. Right? So it's really about quality. And quality comprises identity, purity, and strength. So now, where do we find information about this? So we go and pick out our local pharmacopoeia. And there are monographs. Or sometimes you have products which are not in the pharmacopoeia, then you would have to have a drug master file and things like this, and there everything is defined. So now, this is drugs, right? When we're going to dietary supplement, so where do we find information? We make these cross-link. We think, well, there's a pharmacopoeia that defines the drug, so now we are using the same and we are following the dietary supplement and everything is fine. Well, it's not fine. So let's look at ginger again. So what is ginger? We pick up the Thai Herbal Pharmacopoeia, and it says ginger is the dried rhizome Zingiber officinalis, or scope. Okay, and then they have a picture there. You know, this is flour. This is the fresh. That's the slice. So this is what we want. Okay. Now you just go a few miles northwest from here. Sorry. If you look at the Indian pharmacopoeia, they also have ginger in there, and they say sunit, sunthine, this is what they call it, it's the whole or cut, scraped or unscraped dried rhizome of. And then they make a statement here saying it contains no less than 0.8% of total gingerols calculated on the dried basis. Okay, so it's the same plant, same drug, but it has a different requirement. Okay, then we go to the USP. The USP has ginger as the dried rhizome of Zingiber officinalis, scraped, partially scraped, or unscraped. It is known in commerce as unbleached ginger. And then they give you a picture of that. Yeah. But that's fresh ginger, that's not dried. Again, different. So then we go to Europe. It's the dried, whole, or cut rhizome of Zingiber officinalis with the cork removed, either completely or from the white flat surfaces. And the content is a minimum of 15 milliliters per kilogram of essential oils. Okay. We're still talking about the same thing, right? Okay, and then the Chinese, they have it all. They have the fresh, they have the sliced, and they have the dried. It's all ginger. And at the end, we're talking about ginger extract, right? So where have we taken our ginger extract from? And how was it defined? And do we expect this ginger extract to do something or anything or whatever? Okay, so we need to identify the material that we are using. And there are different methods of identification. Of course, there's the botanical world here. We have microscopy, macroscopy, and new things here. We have DNA barcoding that tells us, oh, it's the right species, right? But what we should be concerned is the chemical identification. Why? Because it's the chemicals that make these drugs useful for us. It's not because it has a certain name or certain DNA in there. We don't utilize the DNA. We use the secondary metabolites that the plant does for the usefulness. Okay? So we have chromatographic ways of identifying these things. And then
we need to think about the ID method. It should give us a binary result, yes or no, pass or fail. So this is what we are after. Is it or is it not what we are thinking it is? The chemical fingerprint will have different answers to give. Is it specific for a target species? Or does it just look at ginger rows, for example? Oh, they are rather specific. Let's talk about rosmarinic acid, which you find everywhere. But is it specific for the drug that I want to identify? And then the next thing is, can the fingerprint also distinguish related or confounding species? I mean, how many different ginger species are there? If you look into your pharmacopoeia, you have more than one. If you go to the Asian pharmacopoeia, they have 3. Okay, and then how representative is such a fingerprint for the herbal drug? That is really a question, because how representative am I and my fingerprint for the people in this room? Probably not at all, although we are in the same species, right? This fingerprint is rather unique and you have your own. Well, we need to find a fingerprint that tells us enough about natural variability as well. Because if we are too narrow in here, we will eliminate everything. So we need to keep this in mind as well. So then talk about purity. So this is a test that checks whether there's something foreign in it. So usually confounding species, similar traditionally used, similar optics, they look similar, and sometimes they also have similar names and content. And adulteration, as we have seen in the previous slides, is very, very common for herbal products. Either by accident, people don't know what they're talking about. If you go for a trade name, gingers, they're all gingers. It's not that clear. The scientific names are more specific. But more so, adulteration is common due to economic reasons. People want to cut corners and want to make a profit. So adulteration is substitution with related species. If they are non-toxic, it's okay, but if they are toxic, we are really having an issue. So there was a thing about 10 years ago when they had Stephania as a new slimming drug in the United States and Europe, and then all of a sudden they discovered that there was aristolochia involved, and then some people got kidney failures. And they have the same Chinese name or similar Chinese names, and this is how it all happened. By now, this is all banned; it's all gone. So, mixture of species, as I said, is an issue, and then the chemical adulteration. So most of those adulteration cases are coming from the newly founded product here. I went to this tribe in the jungle somewhere, and they are using this, and I have brought this to you and give you this, right? This is not Bionorica talking. This is other people talking, right? Bionorica does good stuff, but there are people, they are pushing this, and it has this activity, and indeed it has the activity, but why? Because they put chemicals in. Well, if you have this immediate effect in a plant, it's not supposed to be immediate. So plants work differently. So if it relieves your headache in 15 minutes, well, they probably have ibuprofen or something like this. If it's slimming, then you find sibutramine in there, and all of these things. Yes, unfortunately, this is the case. A chemical ID method should also be able to check the purity. So if we are identifying things on the plant side, we need to watch out, is there any unusual spot in there, any unusual situation that would indicate the presence of something added to it? See, when you're doing analysis that is targeted and you're trying to find what you're looking for, this is not giving you the answer, because creators of this adulteration are really smart. They know what assay you're doing, and they will make sure that the assay is passed. But if you have a fingerprint that shows you a range of different compounds, and all of a sudden there's this zone in there that pops up, then something is fishy. And the good thing is we don't have to do trace analysis, because in order to act, ibuprofen needs to have a minimum dose, right? So you have a couple of 100 milligrams of that stuff in there, and you will see that. But if you don't look for it, you will not. So I'm
just trying to build it up for you why we use HBTLC fingerprints at the end. So let's go further here. Now we need to talk about the strength. So identity, purity, now strength. So how much of the herbal drug, so the active pharmaceutical ingredient is the entire drug, is contained in the material, so in this capsule or in that tincture or in my tea bag. So we need to know how much is there, and we need to measure it, right? So we can have non-specific assays, so this would be like an extractable matter, or we can do a UV, total flavonoids, or we can have the total essential oil content, stuff like that. Or we can be specific and we go into the assay of compounds. We need to have assays if there is really an activity or if there's something toxic. So for compounds of therapeutic activity, we need to have an assay. But that's the minority of materials that we're talking about. The majority, we have only analytical markers because we need to follow our production process, and you have the mass balance, have all of this for GMP. This is analytical markers that have usually no relation to the activity. They're also good for marketing. More marker for less money, it's a good thing. All right, so now we have a triangle. We have the consumer or the patient, if it's drugs, and then we have the industry and we have regulators. They watch out. So let's see how this works. So we have the regulators, they watch out for everything that goes on. And of course they are concerned about safety, they are concerned about the safety of the product, of course for the consumer. And they are protecting us by making sure that we are not paying for something that's not in the bottle. Okay, and then they also interact with industry by giving marketing authorization to a certain level. So there's a close interaction between the two entities here. And this can easily come into legal issues, so they need to have proof of whatever is going on. So then the next here is the manufacturer. They are concerned about quality because they are regulated in a certain way, and of course they are very, very, very cost conscientious. Anything they don't need to do, they don't do because it costs money and there's fierce competition here. So it's all about optimization. And what does the consumer care about? Of course they can care about quality, but they can rely on the government telling us, well, they make sure that nothing wrong gets being sold. But yes, it's, oh sorry. It's the price versus value. You know, this is, how do I package this? And how do I get my money's worth here? And is it really efficacious what I'm buying? So if we're being marketed to by saying, well, this has antioxidative power, and now we're talking about flavonoids, right? Total flavonoids. The more we put in, the better it's going to be. Well, is that really the case? Okay, so next. How do we know about this? Depending on the regulation, we have said that quality can have very different meanings. And it's also differently enforced. So for the consumer, this is a problem. So how do they find out what is what? When is the product good? Well, higher price, well, may or may not be related to better product. There are reviews on the internet, and they tell you about happiness. And we have seen them as fake news also. You know, is that really reliable? We can make these statements. And then the presentation on the label. Can I trust the label claim? And do I understand the label claim? More strength is not always, so the cranberries is the big thing on there. When you just look at those labels, you're totally confused. You have no idea what is similar, what's different here. Yeah. So, yeah, I want to spend some money, try it out, so I get the most for my money. So this is how we are going to go about this, because this is not a drug. More markers, not always a better product. So this is the marker approach, right? And the industry, so there's huge economic pressure. In Switzerland, if you want to buy a ginkgo product, you have a choice of 146 just on Amazon that can be delivered to Switzerland. Which one am I going to buy? Okay, there must be tests performed.
So if you talk about a herbal drug, you have to, according to the pharmacopoeia, at least 8+ tests are required. And each test is money for the manufacturer. Right? So more analytical work, more money. Large companies, we have seen an example, they can do whatever they need to, they can do that. But smaller companies, well, can we have an NMR for this? Can we have an HPLC-MS for that? Do we want to use this? And the small companies, but at the end we're talking about ginger, right? We are not talking about the highly sophisticated action, we're talking about ginger and want to make money with a ginger product, for example. So the consumer, well, so they are going to buy the most expensive material because it's true. We think this is only the big companies can afford this and this is good. Well, trusted brands is a good thing. So buying Bionorica, I'm not paid by them, I'm just saying, but they are making good products. Schwaber also makes good products. Some others. Okay, so maybe it's time to educate the industry about performing fewer but fit-for-purpose tests to obtain similar information for less money. So this is now leading up to what we want to do. Okay. Now we still have the regulators, right? So they are concerned about the apple, right? So when you cut the apple, it should be like in Granny Smith's, right? You don't want a rotten apple, and you don't want, the fake apple either. So this is what the regulators have to watch on. They have to check this. Somehow they have to check this. And then there is the supply chain thing. So previously it was just all locally grown and regionally traded. So quality control is rather okay. Bionorica, easy, right? They make the whole thing on their own plot. They know what they put in. Everything is good. That's not everywhere. So now we're talking global. We're talking about global supply chains and e-commerce. And then it becomes really in question because quality control is not harmonized globally. And the acceptance criteria, as we have seen, are very different for different materials. So supply chains in this world are now really difficult to monitor. Pharmacopoeias, yes, we have those pharmacopoeias, but they generally have a very, very narrow scope. So they focus on exactly what they're talking about in the monograph. So this is the monograph on ginger. We have seen some examples here. Pharmacopoeia monographs are rarely harmonized for related species. So there might be something that is very closely related, but the monograph was developed in a different decade or a different century, and so they don't look here for that. So you have one for this, one for that, one for that. But they're all very similar, and they can all be mixed up with each other, and they can all be confounding species with each other. The next thing is, rarely do we see harmonization for the same species between different countries. Ginger is just one example. Talk about ginseng, talk about lithium, talk about all these hot things now. Centella asiatica, for example, or Bacopa, big sellers. This is important. Pharmacopoeias do not apply to supplements. And the pharmacopoeias don't care. They care about their herbal drugs. But who does care about the supplement? And how shall the regulators deal with all of these materials? You cannot make the manufacture of a dietary supplement comply to a pharmacopoeia. They are not selling drugs. Okay, so this is really, really a question. So there is need to harmonize approaches to quality across regulatory categories and, of course, across countries. So we need to focus on the plants, again, on the raw materials, and see how we can make sense out of those. So one possible solution that fits all, the consumer, the industry, and the regulators is HPTLC. Right, so now we are coming to the essence of this talk. What is HPTLC? Of course, it's a form of planar chromatography, and now you know all this. Yes, it's the separation of a stationary phase. It's about 100 years old, and we all have done it in high school. We don't care about this anymore. Okay, good. So then there is TLC. This is what in most pharmacopoeias, the stationary phase is now a thin layer coated into a glass or foil. Well, and it is generally done manually because it doesn't cost anything.
You know, you can have a little bigger jar, you have a little capillary, you make little dots and get little blurbs going up, and then, well, this is quality control in the 21st century in most pharmacopoeias, and they make you do that. For what reason, I don't understand, because it doesn't give you any information, other than you have made some nice blurbs. So now, what is HPTLC? HPTLC is standardized methodology, validated method and reproducible data, plate to plate, day to day, lab to lab. So this is what it's all about. It's CGMP compliant. Food also has CGMP. Supplements have CGMP. They all have CGMP. So they all talk about identification. So if you want to identify a material based on chemical fingerprints, HPTLC is one possibility. Not the only, but one. So this is TLC. We all know that. Okay, and the idea is, well, you know, this is ginseng. This, all the same spot, right? Yeah, don't laugh. This is reality. This is what people are doing every day. This is what they could be doing. And then this is the difference. You know, now a zone means something. Here it's guesswork. And if you guess and I guess, we guess different things. Because it's clear here, but what about this? This, is it that? Or is, well, or maybe this? Okay. So, HPTLC can also be regarded as miniaturized TLC. In case the TLC was optimized, you can see that as just going from a large column to a small column, or long, short column, large plate, short plate. Okay, the difference behind that is that the material that they are using is smaller particles. And smaller particles give you higher separation efficiency here. So at the end, when you miniaturize your TLC, the results look exactly the same. But we are using less solvent, shorter developing time, and we can use more samples on the same plate. So this is where your ticket comes. We want to save money. But we save even more money if we do it once and don't have to repeat it because it flunked and because, you know, it went like that or that. No, we want it done right in the first place, and then we have an analytical endpoint that we can take to the bank or to my QC manager and say, well, I have identified the material, it's good. So, finally, some of the European, well, some of the Western pharmacopoeias, so that's the European and the United States pharmacopoeia, have harmonized their general chapters, and there's a general chapter on HPTLC now. It's the chapter 2A25 in Europe, and it's the chapter 203 in the United States pharmacopoeia. They use different words, but they are saying the same thing. They are defining HPTLC, and this is it in a nutshell. Reproducible data every day in, everywhere. So we are using a standardized plate, 20 by 10 centimeter glass plate with a fluorescence indicator. We are applying 15 tracks of a fixed dimension. We are conditioning the plate prior to chromatography to fixed humidity because we want to take the humidity of the lab out. And we're developing to a fixed distance, which is 70 millimeters from the lower edge, in a tank that was saturated for 20 minutes. And the main thing is that we have a solvent level of 5 millimeter here, so that between this and this, we have exactly 3 millimeters. Always the same result. And this doesn't cost anything. And this is just an agreement. We all do it this way. And then we can compare our result. This is so simple. This is a concept. This is just agreement. This is how we do it from now on. Okay, this is how it can look. This is the USP Dietary Supplement Compendium, which comes out this year in, I'm sure, when does it come out? Soon. Well, so they said November. We still have a couple of days, but maybe it's, anyway. But this is how HPTLC looks now. Different detection modes of the same materials. And we have many samples here side by side, so they're always the same samples. This is how the European pharmacopoeia deals with that. So now they have introduced a system suitability test where we have two zones that need to be separated, and then they have introduced what they call intensity markers. So two sets of substances of known concentration. So this is a dilution from here to here, 1 to 4. And they can use that to give a description of the intensity of those zones. So this is the zone, this is a faint zone. Right? This means there is
quantitative information here. And if we have a standardized methodology, the results, the intensity should always be the same. And different intensities will mean something. That's important. It's not just relative. Okay. So now, when you look for the comparison of HPTLC and HPLC, you can say one is online, one is offline. It's clear, right? So we have a separation in location here. On the column, we have a separation in time. Okay? The detector is giving us a signal as a function of the position of this plate, while the detector in column chromatography gives us a signal as a result of a retention time. So once the sample has left my column, it's gone. In HPTLC, it's a little different. We have a two-dimensional array of separated substances, and they remain there. Okay, and you can go back and do multiple detection. Different images, different lights, different scanning. You can do chemistry, you can do biology, you can even do mass spec on this. On the other side, you have a transient chromatogram, and if you don't match the time, you don't know where you are. Well, you can put it in little well plates and connect it and reassemble it. But the big thing about planar chromatography, it gives you that array. It's very important. So then, our bottle, my samples, during chromatography are changed into a fingerprint. And now, this fingerprint has multiple samples here in this dimension. Here we have the separated zones, and in that dimension we have intensity, which is quantity. Okay? And this is there, and I can take it to Thailand, or I can take it to the United States and put it somewhere else and re-evaluate it again. That's the evaluation part. This is also important. We can re-evaluate as much as we want. So this is the evaluation part. So the HPTLC fingerprint is actually a digital image of that chromatogram. It has a beginning and it has an end. And it represents the sample ID. So it starts at the application position, it ends at the solvent front. And anything in between is relevant. Also what's on the position of the application and what's in the front. So we have always a total mass balance. Nothing is lost here. Very important. Okay, so we have a sequence of zones that we can describe. And then we have the multiple detection. That image comes from the image of a plate. So it's part of a plate, and that plate is qualified by a system suitability test. Only if the system suitability test is passed, my data is good. So that tells me I have done it correctly. I have followed my SOP and everything looks fine. And the other thing is, those zones of the same material must form horizontal lines. We don't want any smileys, we don't want any waves in here. This is very important as well. This is where we need the standardized methodology again. Okay? And when the SST is passed, you can take this fingerprint out of this chromatogram, stick it in your pocket, take it out and put it in connection with a chromatogram that comes from another plate, or from another lab, or from an atlas. So now we're talking about image comparison across sources. Very important. Okay, so now this is my fingerprint again, and I'm taking a slice of this. It's all digital, right? So now I can take pixels, because all of those lines are pixels. They have an RGB value, and I can transfer that RGB value into luminance, plot that luminance, and ta-da, I'm going to get a nice chromatogram. No colors anymore, but intensities. Right? So this is quantitative information. I can integrate this, I can calibrate this, I can measure this. Have I done more? No, I just took one image that I obtained during the identification part. And everything else is free. You're just dealing with the data. So when you look at this, here's ginkgo. Ginkgo. I'm a fan, and there will be more ginkgo today. So when you look at this here, something is fishy, right? This is not really the same, but this is the same. Now let's rearrange this, and now you see
basically it's just a decrease in concentration. When you look at this here, you don't know, is this ginkgo? Wow. So we have taken this one, 100%, 75, 50, 25, 10%, just diluted this with solvent. So this is the thing that we need to understand. It means something if the zone is faint. It means it's not there. Right? It's less of the same. When we convert this into profiles, you see like this, and then you can pick any peak or everything and make a calibration curve and find out how much of this extract is in your capsule. We want to drive this a little further, so we have invented the term comprehensive HPTLC fingerprinting. So we are saying we are creating fingerprints for identification, and this fingerprint has also information beyond identity. By converting these multiple fingerprints here into peak profiles, we have access to quantitative information, and that now can be used to identify and assess the purity and assess the content, because we know how much we have. So there was a paper published just in May on this here. And that was actually the result of an international collaboration. So we had researchers from Korea and Vietnam helping us with the validation of this method. So if you're interested, we can get you a copy to this. So the essence of this paper is that, so we have looked at Angelica. So there are many Angelicas out there. There's Ligusticum, Levisticum, Cnidium, and all of these things. So they're all very much related from the same family. And 28 Angelica and related species can be identified with exactly the same method. So they're all different. Well, this is not just one root, right? So this is always several. So this is representatives. Now, at the same time, we can use the same method to check the purity. So we have created physical mixtures of the Angelica gigas, that is our target, with the major Angelica species from China and from Japan. So that's Angelica sinensis and then Angelica acutilova. Angelica gigas is from Korea. So now we can see that 1% of the other species into the target species will be detectable. Well, you can't really see that, I hope, sorry. But yes, 1% of the other you can find by looking at the presence or absence of these zones. By just looking at this, but if you want to measure this, you make the peak profiles out of this and you can actually see how high that peak is. Furthermore, we can deliver a minimum content. For that, the Angelica samples are diluted to a level where the target compound is just barely seen. And now you would have to say, is it the same or is it more or less than the target? So we have a minimum content, which is reflected here by this red bar, and by converting all of these fingerprints here into peak profiles, you can see that most of them will be above and some of them are below, and these are the samples that will not pass the minimum content. They are all of the right identity, but they don't have the sufficient content. So now I'm going to give you a case study on ginkgo. Right, quality of ginkgo. Let's start with the definition of the USP. Ginkgo is the dried leaf of Ginkgo biloba. It contains, and then there's some more statements. So the identification of ginkgo can be done like you see here. So this is a method of the HPTLC association. This is all ginkgo, and you see it's not this one ginkgo, but there are several ginkgos here, and on the left side we have leaf, and the right side too, they are extracts. But there's some variability in here. That's what we need to address as well. So there's variability in that ginkgo, but they all look about the same. So now, when you want to do it right, you follow the USP, you have to do the identity by HPTLC, and then you have to do 4 HPLCs. If you read this, they're using different detectors. So you have a UV detector, you have an ELSD, and then you have 3 different wavelengths. And you have different columns. You have an L1 column and an L7 column. And you have different gradients.
Just think about how much cost is involved in doing all of this in order to make good ginkgo. Okay. So, cut, we come back to the market. There's a market survey. BBC was involved in the University College of London, and so they made a big collection of ginkgo products. So they had 35 ginkgo products that came from stores and from the internet. Yes, and they, had different ranges. So there were cheap products here from 4 euros a pack up to 39 euros a pack. Yeah, and at this point we got involved, and then we did just HPTLC on this. Okay, we used the HPTLC method for identification. That's the same as we have seen in the USP, so that one. But we wanted to do a little bit more. Okay, so now, here, this is our products. And they all look like ginkgo, right? So there is some similarity in here. But when you rearrange them, you see that there are certain cases in here. So, when you look at this here, only 2 are actually good ginkgo. So, if you talk about ginkgo, you talk about Schwabe. This is about what ginkgo should be. These 2 are good ginkgo. This is out of 35, right? So the next, they are good ginkgo, but they have a little fat zone of quercetin, a little bit too much. Then you get more quercetin and less ginkgo. It's all ginkgo, but less. Right? This is really fat here. And you ask yourself, why is that? Right? So then there's one here. This is just rutin and quercetin, basically. Here you have some interesting things. There are some green zones that pop up down here. They are not supposed to be there. Then we have this just rutin again. And here there's a no ginkgo product. Well, we call it no ginkgo because it's 5-hydroxytryptophan. Okay. So now, the 2 most expensive products contain a large amount of quercetin in the fingerprint. And the cheap products, they also have that. And the good materials, the herbal medicines, they are about 15 euros, and the no ginkgo, the tryptophan, there ranges at 22 euros. What did I just show you? I just applied the USP method for identification by HPTLC and ran those products. And then I had just a closer look in what is different here. This is no rocket science. This is very simple analytical work. Okay, so money doesn't really go in parallel with quality, and most of them have issues. Okay, so now we talk about comprehensive HPTLC fingerprint. That means we're looking at this data and try to extract more information. Okay, good. First of all, ginkgo is one of those things that is expensive. It's a difficult product to make, and it's all about total flavonoids. And there are other sources of total flavonoids. For example, sophora leaf is used as a source of rutin, and there's also quercetin in here, and there's buckwheat, which is traditionally used as a source of rutin. It's easy to get them, just mix a little bit in and be done with your assay again, right? So we can see here the addition of sophora. There we can see the addition of sophora food. And now you see there are really things here that do not belong to ginkgo. This is a different detection mode. We don't have to derivatize, we look before derivatization and see, well, there is something strange here, there's something strange here, and this sticks out. Just pay attention. So now, how much of the fruit can we see in the ginkgo? And as a matter of fact, 10% show up with a really strong zone here. And down here, it's not quite as good. But in UV254, you can see 10% of sophora added. Okay? Adding less than 10% probably makes not much sense because then it doesn't have any economical advantage. Adulterers do bake because they want to save bake time, right? So then
For the flower, this is tricky. It's really tricky because you see, it just has a little bit more rutin, but nothing else sticks out, and you can't really see anything. And you can't see anything here either. It's just a little bit, but just a little bit. The way out is to just add another diaretization. Just add anisaldehyde, and all of a sudden, there are two zones here that stick out, and we can quantify them. So this is also easily detected. And for the buckwheat, we are looking at 366, and we see some zones. This one, the red zone, doesn't have to be in ginkgo. Okay, so this is the puzzle again. 8 samples of our 35 were adulterated with safflower fruit, 2 with safflower flower, and 1 with buckwheat. Although the buckwheat sample was declared that it contained buckwheat. So now, bulk chemicals. Because bulk chemicals are cheap, so probably the easiest way to adulterate ginkgo is to add rutin or quercetin. You can buy it from Sigma and just add it. So this is why the USP has actually introduced these 2 more tests to make sure that we are not adulterating. Our question is, can we do it the same way by just looking at the phenotype? Okay, so now we have the 254 image of this. We just turn it around. Make a profile out of this, okay? Then we zoom it at the rutin, and then we can determine a minimum content. So if this is above the minimum content, the sample will fail. Okay, this is our 35 samples on the top. This is the peak of rutin here. And then we have our level, 4% rutin. This is allowed, and all of these samples are above, very clear cut. No extra analysis. Right? So then, these samples will pass, these samples will fail. Same for quercetin. So we can make a reference that has exactly the limit, so 0.5% of quercetin is allowed. That's what you see here. And then, well, all of these samples have added quercetin, and they are good, they are bad. And of course, we have validated this by HPLC, so we did the USP extra at the USP method and then the same sample preparation. And the same sample pass and fail by TLC and by HPLC. So the idea is not to substitute HPLC. HPLC has its value and its need. But doing identification, you can already tell this sample will fail. And if you want to do an HPLC, you prove it fails or it passes. If this is done right at this position, you can already exclude many problems. So, the original method was just amended a little bit. We added 2 more references at a certain level. Just a little bit rutin, a little bit quercetin as an additional track to our plate. And this is to be used as the intensity marker that must not be exceeded. Okay? So then when we are running our analysis, we typically have to do natural product reagents for seeing the flavonoids. However, if we are looking at 254 before that, and we detect a large amount of rutin, then we would substitute the PEG by anisaldehyde, and then we will see the addition of the sulfur flower. So at 366, this is an additional detection mode. We are looking for buckwheat, and at 254, we are looking at the presence of safflower fruit. If we find any obscure zones, we can do the limit test based on the extra standard that we have added. We just have to see more or less. Then after derivatization with natural product reagent, we can do the limit test on quercetin. And to be converted into the profile again. And if there's an issue, to be sure, we add the detections anisaldehyde and check the presence for the sulfur. So all with one method. Okay, so now, this is a little bit future talk, but this is what we are doing. We have a pharmacopoeia, right? And this gives a table, that's the European pharmacopoeia. The Americans, they give you just a verbal description, and other pharmacopoeias also tell you what to look for. So in a way, this table here actually is a description of what you see.
And then in the European Pharmacopoeia, you have little letters here, and they refer to the lines in this table. So what are we doing? We are looking at this and see whether these zones are what they should be. Now, this is multiple samples. Okay, we can merge them. So now this is the average of all of those samples. Okay? Now from those we can generate a peak profile. And what's next? This peak profile can be read by a machine. Okay, so now we can see if all of those peaks actually have an alignment with this. Okay, and then we can ask the computer, we can program this in Excel. It's very easy. Okay, so then we have the profiles of all the samples, and this thing will tell you pass, fail, check, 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 done. And if not, then not. So this can be made independent. No analysis, no special things beyond what you are already required. We are required to do identification. Now we are doing HPTLC for identification, and we look at this in a comprehensive way to get all this information. Talk about ginkgo again. So we have ginkgo leaf, that's the drug, and then 51 gram of a drug on average gives us 1 gram of extract, and in there, by definition, is 250 milligrams of total flavonoids, and you can take this extract and pack it in a tablet or capsule. So this is now production, right? So when we are doing the identification at different stages, we will see fingerprints. And these fingerprints can be prepared in a way that it's always the same amount. And you have the ratios in here. So what you see here is the same. If it's the same. Okay, so we put them side by side, and we can see, well, there is one striking feature here. The leaf has the chlorophyll. The extract at the tablet does not. So that's the principal difference. But everything else here is the same. Or is it not? Well, let's look at the profile, and they are all matching. Which means we have converted the leaf into the extract, and it's the right amount of extract in my tablet, and I can do this in the QC process. Everything on the same plate, if I like. Okay, a little bit more future gimmicks here. So this is multiple ginkgo, right? We can merge that. You can do this electronically. You can do this with an iPhone. Merge everything together. Well, GMP is a little different than iPhone, but the principle is the same. It's easy. Okay, so now when you do this, then you have the fingerprint, but now this is interesting. You have a range. So this is all the different ginkgos in that band. So instead of looking at just does it look the same, we can say, well, does it fit inside of this band? And if it does fit in that band, we have the right ginkgo in the right amount. If it's too little, it's below. And if it's adulterated, let's see what we get here from the ginkgo. So I need to go up one more. So this is one sample, right? We see the trace. Then this is multiple samples that gives us the range. And now we have some samples that are adulterated. Okay, what happens? Okay, they stick out. They have added quercetin here. It's a lot of this. Small additions of something foreign will make this whole thing drop out. Why? Because we have a total mass balance here. It's not just relative peaks. It's the amount. The sample is between application position and the front. So if you add 10% of something else, this will be 10% lower, and it just drops out, and you see that right away, very easily. Okay, yeah, I should close now. Take-home messages. I'm not done yet. This was just the warm-up phase. Okay, so HPTLC primarily is a concept. Okay, it's standardization, aiming at high reproducibility across multiple plates. Okay, there's an SOP for HPTLC that should be globally adopted if we want to talk to each other. HPTLC transfers samples into fingerprints
which can be evaluated qualitatively and quantitatively. And now we're coming to the HPTLC Association, which is an organization dedicated to the education about that and to the advancement of this technique. Okay, so now it's the HPTLC Association. We are an association according to Swiss law, so it's private individuals come in there because they have fun, right? It's an association, it's like a club, right? So we're private, non-profit according to Swiss law, and it was incorporated in 2012 in Basel. It was actually in the cold season, so everything looks a little not summery, it's winter here. So this is our list of founding members, and they were quite international at that time. In May of this year, we had new elections of the board, and I got to become the president, and that's why I'm running around now preaching the gospel to you here. So this is our website, and if you are interested, you can have a look at this. It's hptlc-association.org. So we have also an international board, and right now we have 77 members, and they represent the globe, so from different countries. We are having members, and well, if anybody is interested, join us. Yeah, the membership fee is 0, but you have to sign. Right? Anyway, so the goal is we promote the use of HPTLC in plant analysis and also in other analytical fields. Through collaborations, the association aims to develop and validate common standards and methods for analysis of plants and their adulterants. We want to serve as a world-leading source for information and training in HPTLC, of course. We want to support pharmacopoeias and similar organizations of individual countries or regions with expertise, guidance, methods, and validation data. That's our main thing, the establishment and maintenance of a global atlas of HPTLC methods for identification of herbal drugs as a recognized reference tool for quality control. So what I all talked about up till now should culminate in this atlas. This is what we want to do as an additional tool. Okay, and then it's about education. So right now we have about 200 methods of identification. It's not yet the atlas, it's just a method collection. Okay, you can click those things. You need to register free of charge, and then you can download all of them. And this is how they look. You have your SOP, and then you have fingerprints, and then you have certain marks. So this is what you need to look for, and this is what you need to look for when we talk about adulteration, for example. So they all have the same format, very simple. We have accomplished certain things. So members of the association were involved in the drafting of the chapter 1064 and the 203 of the United States Pharmacopoeia. So we have provided some input. And we also provided some input in the illustration of the HPTLC methods that you now find in the dietary supplement. So there were association members involved in that. In Europe, we have collaborated with the creation of this chapter 2825, and we have proposed many HPTLC for inclusion into European pharmacopoeia monographs on plant drugs. So this is also done by association members. And there was a big project, or is still going on in the European pharmacopoeia, it's the harmonization of methods for identification of flavonoid-containing drugs. So we're trying to harmonize the methodology, so it's always the same. We have harmonized the approach to essential oils, so one HPTLC method for all essential oils to make life simpler. And there's a pilot study initiated in the European Pharmacopoeia now where we're looking for alternative HPTLC assays for TCM drugs. So instead of having an extra HPLC test of a marker, we are trying to come up with proposals to do it quantitatively on the identification, so comprehensive fingerprints. This is a pilot phase at the European Pharmacopoeia. And we also have records of training, particularly in the United States, where we collaborated with the American Herbal Product Association and the United National Products Association as well, about education. So now let's come, how much time do I have here? Just 2 minutes, 5 minutes? Oh.
less than that. I'm almost done now. So now this is the atlas. Okay. Before I talk about the atlas, there are already so many different atlases. They all have it. Okay, do we need another one? That's the question. So this is what you see, and this is how they look. So this is the USP Dietary Supplement Compendium. You have picture pages. Okay. The HMC is an online publication of the United States Pharmacopoeia. You have images in there. You have the Indian quality standards of medicinal plants. 15 volumes now. They have monographs. They have TLC. They have essays. You have the Ayurvedic TLC Atlas. Yeah, all pictures. You have the Thai Herbal Pharmacopoeia, which I don't have on here. Chinese TLC Atlas. This is how it looks. Right? And then we have association methods. Do we really need to have another one? Well, come back to what I said initially. Herbal drugs are traded across borders, regionally and globally. And there's always the price versus quality issue. Different countries have similar or different names for the same or different use, right? Chemical profiles of the same species may also vary regionally. Same drugs may have different specifications according to different regulatory frameworks. So we want to do it differently. So the atlas illustrates the chemical profiles and natural or regional variability of the herbal drug. It is not setting standards, but it provides data that can be used by authorities to set standards. So that's a different story. So we are providing data by trying to globally compare those different materials. And then everybody can say, well, I want this, this is my specification. I don't want that, this is my specification. Okay, so then, what are the benefits? So these fingerprints that we have can be used as reference materials. They don't have an expiration date, and they don't cost much money. Okay? And they are actually analytical results that can be used for comparison in a CGMP environment. So this atlas can be incorporated into your own practice, if you like. It is also suitable to be compared against when you do only manual TLC. If you don't have sophisticated equipment, you just follow the SOP by setting these parameters, and then you can compare to this atlas. And then we have harmonized data for setting acceptance criteria for different regulatory categories. This is also very important. We want to care about food and the supplements. This is even more important because there's much more money being made and much more fraud than in the herbal medicines. These are the collaboration projects that we have already. So with Professor Van Schei, we have one, the Thai Herbal Pharmacopoeia. The USP, the Indian Pharmacopoeia, British Pharmacopoeia, Malaysian, USM has a collaboration project with us. The Forum for the Harmonization of Herbal Medicine we are working with, and we'll talk about this with China as well. So there's a lot of things going on globally. So this is how the atlas may look. It's just a concept at the moment. So we have different pages in here. It's like a web page, and we can log in there and log out. Here are our collaboration partners. The main thing is all the entries that we are using for the atlas need to comply to a current local pharmacopoeia. So it's not the material from your garden, but it needs to be of the right quality before it goes into. Then it becomes a reference material. So then you have different sets here. You can search for common name, scientific name, compendium method, and at the end you are having a set of data down here. Okay, so this is, for example, pepper, black pepper. So you have pepper from different countries, and you see, well, this is all the same. It's variable. And we have different detection modes here as well. Okay, so now the question is, how do different pepper species look? And now you see here, they are still about the same, but here, different species have different fingerprints, and they clearly stick out. Okay. Well, this is for regulation, so if you want to get in, you need to get a password, and then you can work with this. How do we generate those entries? We have an SOP that we need to follow. And this is all very strictly quality controlled, so that we make sure that all the entries are
good data. So then everything is handled the same way. We have those elements, multiple synonyms, names in different languages, and then these are the pharmacopoeias that have a monograph on pepper, and they are all being evaluated. Okay, so we look at the methods, and then we highlight what's wrong. So if they use any toxic species, we just highlight this. This is what we don't want. Okay, so this is the Thai, that's the Chinese and the Vietnamese pharmacopoeia, that's the Indian pharmacopoeia, the USP dietary supplement, they all have hexane or something in there. So then this is the European pharmacopoeia that doesn't. So we have chosen that. Then we have samples from different places. We have different adulterants. And then we evaluate each pharmacopoeia. One, next, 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 next. Okay, this is the Atlas method. And now you see all comparison. You see my sample in the European pharmacopoeia, my sample in that pharmacopoeia, and that pharmacopoeia, and that pharmacopoeia. We don't have to redo all the pharmacopoeias. We have a link between the Atlas and all the other pharmacopoeias. You know where everything is. That's important. And then when we collaborate, we only stick to one Atlas method and add more sample. We can populate this Atlas later on. Okay, again, then here we have the multiple entries, and then we have the multiple species. What do we want to do with this Atlas when we are done? Okay, so this is, we can search for methods. Okay, we can also evaluate new samples against this Atlas. So if you want to figure out what is there, you can look for any of those different species. So we can look for different languages. Then we have the entries by the scientific names. Then we have entries by the compendial methods. So they are all listed in here, and they're also illustrated there. So for example, this is the USP dietary supplement compendium. You can pick whatever you want, just click it. And there you have the data. So for example, if you look for ginger according to the USP, so there we have the method. This is the method. Then this is the different entries of ginger. And here you have the different species of ginger. And then we see that they're all different. And last but not least, we want to evaluate some new things. We want to see if this material is good or not. So we look for existing entries. If there's none, we need to create one. And then again, we have a lot of SOPs. Oh, sorry. We have a lot of SOPs, very strictly regulated. Just to ensure you that we are taking care of that this is okay. Well, then there is an Atlas entry that we want to use as a curcuma longa. There's a sample of curcuma that we want to see is it good or not. Okay, we can select a method. Okay, analyze the samples. Okay, and then we evaluate the samples against the entry in the Atlas. So this is the Atlas entry. And now, here we have the Atlas entry, and then we are going to have the comparison. So this is the Atlas entry, and these are our new samples. And we can compare to this. And then we'll see some of the samples will pass, and some of the samples will fail. So these are the different regions that we already had, and then the new samples come from different regions can be added. So this is what everybody can do. We want to collaborate here. And sometimes we have some issues where samples that are not compliant, and then we need to check, is it maybe an adulterant species? Because sometimes with the trivial names, this is not so easy. So then here we have all the adulterants, and these are the unidentified samples. We compare this to this, and see maybe it is one of the other species. So for example, I hope you can see that on the right side, tracks 14 to 18, you have some samples that don't look like curcuma longa. Curcuma longa is on track 1 and 3. But then here you have some others like Amada. This looks much more what we have here. They probably have been just mislabeled. Okay, so this is it. I have taken enough of your attention. Thank you for listening to me, and I hope this was a little bit different food for you, and maybe in the future we will talk again if you decide to help us make that Atlas a big thing. Thank you. So another exciting presentation showing various aspects of utilizing HPTLC in the area of evaluation
quality of herbs and products เรียกว่า extracts and products ก็ โดยสรุปนะครับก็คือดร.อาเก้เนี่ยได้นำเสนอเทคนิคที่เป็นเรียกว่าเป็นมาตรฐานที่เขาเชื่อเป็นมาตรฐานในการที่จะประเมินคุณภาพของสมุนไพรสารสกัดตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงผลิตภัณฑ์เขาได้ชี้ถึงข้อดีของเทคนิคนี้ว่ามันสามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบกันได้สามารถปฏิบัติในห้องปฏิบัติการที่ใดที่หนึ่งในโลกภายใต้สภาวะเดียวกันแล้วก็เอาผลตรงนั้นเนี่ยมาเปรียบเทียบโดยระบบซอฟต์แวร์ที่สามารถตัดเอาผลของแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งที่อยู่บนเพลทเนี่ยเข้ามาเปรียบเทียบกันโดยตรงนะซึ่งโดยลักษณะนี้ก็จะเห็นเขาจะมีตัวอย่างจากประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาเปรียบเทียบกันได้ในบางกรณีทุกตัวอย่างก็จะรันที่ห้องปฏิบัติการของ HPLC นั้นแต่หลายๆกรณีก็คือเอาแบรนด์ที่เกิดขึ้นจากห้องปฏิบัติการหนึ่งๆเนี่ยเข้าไปเปรียบเทียบกันโดยตรงแล้วจะเห็นว่าในเชิงคุณภาพเนี่ยนะก็คือตลอด process ของการผลิตตัวอย่างนะฮะก็คือสามารถเปรียบเทียบตั้งแต่วัตถุดิบว่ามันมีโปรไฟล์ของลายนิ้วมือนี่อย่างไรแล้วเมื่อผ่านกระบวนการ process มีการเป็นสารสกัดนี้เป็นยังไงแล้วเมื่อเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเป็นยังไงทั้ง3ระดับนี้เมื่อมาซ้อนกันหรือมาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะทำให้เห็นในเชิง quality หรือคุณภาพของกระบวนการการผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ถ้าผลิตภัณฑ์มีความใกล้ในเชิงลายนิ้วมือของสารกับวัตถุดิบนั่นก็หมายความว่าองค์ประกอบทางเคมีที่ส่งผลต่อสรรพคุณหรือฤทธิ์ทางเชื้อราเนี่ยถูกแครี่มาตลอดกระบวนการมาเป็น product อันนั้นก็จะเป็นความน่าเชื่อถือนอกจากนั้นความแปรปรวนหรือความเบี่ยงเบนของผลของลายนิ้วมือจากที่ต่างๆเนี่ยสามารถเอามา average กันคือมันรวมกันหมดเป็นค่าเฉลี่ยของโปรไฟล์ของสมุนไพรชนิดหนึ่งเพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการที่จะกำหนดมาตรฐานนะฮะได้นะฮะนั้นอันนี้ก็จะก็คิดว่าการนำเสนอในส่วนนี้จะให้เห็นภาพโดยรวมผมโดยความเห็นส่วนตัวเนี่ยในเรื่องของการประเมินคุณภาพเนี่ยบ้านเราจะล้าหลังในเชิงของเทคนิคต่างๆที่จะเอามาใช้เพื่อการนี้แต่ในความล้าหลังนั้นเมื่อเทคโนโลยีอันนี้เข้ามาสู่ในสิ่งที่เป็นที่ยอมรับกันเนี่ยเราสามารถที่จะกระโดดเข้ามาแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการหรือโดย harmonization อันนี้แล้วเราก็รับในเรื่องของmethod ที่มีการ establish มาแล้วแล้วก็มีเห็นความสามารถในการแยกแบรนด์ต่างๆมาแล้วเนี่ยมาใช้เลยนะมาใช้ในเชิงประเมินคุณภาพของเราเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมาคิดระบบว่าสมุนไพรหนึ่งๆของเราจะต้องมีกระบวนการ process การใช้ HPLC มาแยกให้แต่ละองค์ประกอบแยกออกจากกันอย่างไรให้มันดีสุดเพราะตอนนั้นอันนั้นจะเป็นลักษณะของงานวิจัยแต่ในกรณีของการใช้งานเนี่ยในสมาคม HPLC ตรงนี้เนี่ยมันมีโมเดลหรือว่ามีระบบทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอยู่มากจนกระทั่งเราสามารถที่จะเลือกอะไรที่ออกมาแล้วผมก็มองว่าในฟาร์มาโคเปียของไทยของเราเนี่ยก็สามารถที่จะดึงเอาเรื่องพวกนี้เนี่ยมาเพราะมันผ่านการ harmonize แล้วก็ผ่านการเฉลี่ยผ่านการดำเนินการในเรื่องของผลต่างๆจากที่ต่างๆของเราอาจจะต้องมีระบบของการไปเก็บตัวอย่างประเทศจังหวัดนู้นจังหวัดนี้พื้นที่นู้นพื้นที่นี้เพื่อจะมาทำอันนั้นก็คือในโลคอลของเราซึ่งก็มีความจำเป็นอยู่แต่ปัจจุบันอาจจะมีข้อมูลที่มีพร้อมที่จะให้เราเอาเข้ามาเพื่อใช้ในการประเมินเชิงคุณภาพแล้วนะอันนี้ก็เป็นข้อสรุปโดยรวมของดร.ไรท์นะฮะที่ได้นำเสนอส่วนไม่ทราบว่ามีคำถามจากผู้เข้าร่วมประชุมในประเด็นเชิงคุณภาพในเรื่องเทคนิคหรืออะไรยังไงบ้างนะขอเชิญนะตามกำหนดเวลาเราจะพักทานอาหารเที่ยงครึ่งนะตอนนี้เรายังมีสักเห็นอาจารย์คณิตอยู่อาจารย์คณิตมีคำถามอะไรไหมครับเชิญมองไปพอดีเชิญนะอาจารย์คณิตครับ
ท่านอาจารย์คณิตก็อยู่ในกรรมการทำเรื่องนี้อยู่นะ Yes, as you present your HPTLC as a usual tools to analyze, to assess, or to control the quality of herbal products. One thing that I am thinking that not the only not the only relative nonpolar compounds that normally detected by HPTLC. How about the polar part? The more polar part, it's Well, what we call polar parts, we do flavonoids, we can do more than that, more polar than that. alkaloids. Like glycosides or the other Well, very polar part of the. Yeah, well, we have. This is very sugars you can do. You want to be more polar than sugar? Well, some alkaloids are very polar. You can do that as well, depending on. I don't think alcohol is polar. It's at medium polar. I mean, at the baseline of a normal phase of HPTLC. Usually when we take that. If you want to get it to the extreme, you can use a reverse phase, and then you have it all up. So that. Actually, you don't have that. Well, in the atlas, no collection. No, not yet. Not yet. No, you see, when we're adding reversed phases to this, then it's going to be another category. So the reversed phases are usually much more expensive, well, depending on which manufacturer you go to, but they are more expensive. And yeah, so the polyaromatic, highly polymerized things, they will not separate very well anyway. No, we have not. See, the main thing we are trying to do is start where the pharmacopoeias are at. And for most of the herbal drugs, we have some DLC that looks at metabolites that work here. If we are trying to create something really new for cinnamon, aqueous cinnamon extract. So what you find in there, poly, and then then maybe some NMR. We won't do this either. That's not it. This is small molecules, small secondary metabolites, and their profile. This is the main target. At some point in time, if there's need, we may add something else. There are other stationary phases. You can also work on cellulose. You can work in partitioning system where you don't have any absorption, and that works as well. We want to be mainstream, standard first, not the exotic first. Okay? One more thing. You said you use the average fingerprint. Can I say that is just totally combined fingerprint TLC? Which one is correct? You said average fingerprint TLC, right? So this is just totally combined. Yes, so we can actually, well, we could have two things. First of all, we can have, let's say, 100 different samples from different, and if you want to merge them, you would have to physically combine them. But the problem is that these samples are not from the same time, not from the same place. So you could simulate by merging those images and see what the average looks like. This is not a real thing. Okay? This is just a better way of describing. Okay, and then you need to give the range, but you cannot give a range in a picture description. That's why the pharmacopoeia say a faint to equivalent to strong zone, and then you have to make it so wide that everything passes. So by making this average, then you get a good feeling of what it looks like. But then if you look at the profile, then it's more precise, because then on the profile you can actually see the range. We are not merging anything, we are not basing anything on artificial data. So this is all just for visualization. So all those tools are just to visualize things. Analysis is done on hardcore raw data, so there is no manipulation of data. This is just for us to understand that better. มีคำถามอื่นไหมครับท่านกรมวิทย์ท่านดร.เอมีไหมครับ No more questions, right? This was too much ginger, I guess. So while waiting for others, may I ask a question on
your project of Atlas. Yes. If Thailand would like to be involved in that, what we should do from Thai side? Just providing only samples or anything? No, we need to find collaborators who would like to contribute data. So the first stage is to select the method, and some of this has already been done in the pilot phase. But now we need to have those methods being used to evaluate multiple samples, market samples. And we would like to solicit also samples from neighboring countries of the same species, and then have collaborators there to provide the data. And then the data is being submitted, and then we can add this in. So this is what I would like to see. Multiple samples. The atlas is about multiple samples and about showing natural variability. You know, there are some things also that we need to look at when we talk about raw material. As you have seen in the individual definition, so we have scraped or not scraped, or this and cut and dried. So do those different production steps change the fingerprint? That also needs to be addressed here. So if we are talking about ginger, then we are talking about ginger according to the Thai Herbal Pharmacopoeia. If you introduce ginger. If the Indians are introducing ginger, they are introducing ginger that is compliant with the Indian Pharmacopoeia, and I will introduce ginger that is compliant to the European Pharmacopoeia. But we need to keep in mind that we might have different definitions in here, and this definition may make a difference, so we are going to evaluate that as well. And then some of those entries will be labeled, steamed, boiled, cut, sliced. We may have, in countries like yours, you can harvest every time, basically. You don't really have seasons, but in other parts of the world, we do have seasons. So it may be an association between the development stage of the plant and the usefulness of the drug. Yes, so this is where I think the strength of this atlas comes, because we can compare all this. And it's a very useful thing that can also be used for further research in depth then. For this atlas, primarily I'm looking for collaborators who are not interested in publishing papers. So this is not about research, this is about GMP, this is about doing the same thing over and over and over again. That's important. And then once we find there is some question, then there's time for a PhD to figure out what this means. But at the moment, it is a standardized methodology and agreed upon method, multiple samples for comparison. So in practice, we simply do in our laboratory and send the image of the results of HPLC for your comparison. Yes. There's actually no need to send the raw material or anything to your laboratory. No, we don't want to send samples around because this is Well, before we can engage, we need to have the same sample in both labs to check whether we meet the SST, right? So, and then there will be also, there's always variability. Okay, so when we have 5 labs, the RF values will vary, right? So now the question is, what are we going to do with this? We need to have acceptance criteria of where these loans should be. That's part of the precision of the method, and that can also be figured into the display later on. Once we are on the same page, then data can be exchanged. And this data can be downloaded by everyone later on, and you can use it as a PDF, or you can use it as an electronic image, or whatever you want to do with it. Good. I have the question regarding the samples that you analyze. The herbal materials that each country analyzed has to be assigned a voucher number, or they kept separately in each laboratory. You know, because I saw the curcuma longa and then the profiles look just strange. Do you sure that that is the curcuma longa or maybe a related species?
So my recommend is that do you concern about have a DNA fingerprinting accompany with the HPTLC? We have that, then it would be great. The more we know about those samples, the better it is. And this is where the science comes back in. For example, when the BP, the British Pharmacopoeia, develops a method, first all samples are DNA'd. Well, not DNA'd. They use DNA barcoding to figure out whether it's the right species or not. If there's a question about this sample is not going to be evaluated, and only if the DNA is right, then we're going to the next step. And then we can say it's the same species, but we still might see differences here. But the botanical identity has to come first. Well, Curcuma longa is settled, so this is really clear. But there are some of those Curcuma species, particular, I don't know which one, but the Armada or Zeduaria, and there's some Chinese. The Chinese pharmacopoeia allows 5 different species to be called Curcuma. And when you get pharmacopoeia grade Curcuma from China, it can be any of those 5, and you don't know which one it is. So this is a case where we really need to depend on DNA, and that's important. So, but before DNA, it was also possible to identify things. And for example, when you look at the Thai pharmacopoeia, Thai Herbal Pharmacopoeia, you see the plant, you see the flower, you see all those drawings. There should be botanists here that tell us that this is the right species, right? When you go to the market and buy something, we don't know what it is, right? So they will be just market samples, and if they fit what we know, then they are good. But if they are not good, then we will know, and then we have to figure it out. But they are, of course, not what they are saying they are. So market samples are not vouchers. Market samples are not vouchers, and they don't come in here. Well, what can go wrong with black pepper? It's black pepper, it's not black pepper, so and ginger, It's easy, but when it comes to the real things, we need the botanists and we need all of you in here. This is not an easy task. Thank you. คิดว่าที่มากระซิบว่าอาหารพร้อมแล้วจะเนี่ยท่านรองอธิบดีมาช่วยร่วม Thank you very much. Thank you. ก็ธีมของการประชุมโดย2หัวข้อที่เป็น plenary lecture ก็ได้ผ่านพ้นไปนะครับด้วยข้อมูลที่คิดว่าทุกคนคงจะมีความสนใจแล้วก็นำไปคิดว่าจะไปปรับปรุงหรือว่าจะทำให้สมุนไพรของเราในเรื่องของสารสกัดที่มีการพัฒนาต่อไปอย่างไรบนฐานที่เราเห็นมาร์กเกอร์ที่ดำเนินการกันอย่างไรเป็นเบนช์มาร์กผมไม่ทราบมีใครดำเนินรายการเทียบเปรียบตรงนี้นะครับในช่วงเช้าหรือถ้าไม่มีผมก็ขออนุญาตในช่วงบ่ายเนี่ยจะมีอีกหนึ่ง presentation นะครับของทางจีนนะฮะซึ่งผมพอดียังจำชื่อไม่ได้แล้วก็ขออนุญาตมาพร้อมกันตามเวลาที่กำหนดอยู่ในโรงแรมนะฮะที่อยู่ในขออนุญาตสิ้นสุดการนำเสนอในช่วงเช้าครับขอบคุณมากครับ